Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi. Það margt í þættinum í kvöld. Hérna aftast í þættinum þá kemur hann til mín Vilhjálmur Árnason, prófessor í heimspeki. Hann nú prófessor eftirlaunum eða prófessor emeritus eins og það kallað. Núna að kenna í Björgvin. Hann einn af höfundum síðferðiskafla rannsóknarskýrslu Alþingis hrunið. Við vorum að hérna í síðustu viku að ræða hrunið og tilefnið var mynd sem að Ríkisútvarpið sýndi baráttan Ísland sem að fór svona misjaflega í fólk og við vorum að ræða hér svona baráttuna söguna hrunið. Hvað var það sem að gekk á, hvað var það sem að hrundi? Ég ætla að ræða við Vilhjálm Árnason út frá þessum spurningum. Það ófremdar ástand í Palestínu, í Gaza, það sem að fólk býður eftir því að ísraelski herinn riðist þar inn, loftar á sér alla dagar, það var sagt að 700 manns hefðu farist bara í gær. Þannig eru ýmsa persónur og leikundur, þannig eru ýms samtöku, ætlum að reyna að kynnast hvað Hamas núna eftir. Sverri Ragnarsson, fjölfróður maður Palestínu, múslimi, tók múslimatrú fyrir hálfri öld eða rúmlega það, kemur til mín og segir mig frá Hamas og hvernig svo hreyfing spratt upp úr múslimska bræðralæginu. Við erum að kynnast þeim sem að koma við í fréttum og ætlum að kynnast Hamas í kvöld. Það hefur verið mikið rætt íslenskuna, hún standi veikt af ýmsum ástæðum, veikt gagnvart enskunni, að íslenskan sem að ungdómurinn tali sé veikari orðaforðin slakur. Við ætlum að ræða þetta mál hér og eftir við tvo prófessora. Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir íslenskufræðingur og prófessor upp í Bifröst og Eiríkur Rögnvaldsson, hann líka prófessor og íslenskufræðingur. Þau eru með svona ólíkar áherslur. Ég ætla ekki að segja að Ólína sé harlínum manneskja en hún vill standa vörðum íslenskuna af svona meiri ákafa heldur en Eiríkur sem að oft talar og bendir á að ýmislegt sem verið að kvarta yfir sér kannski tapa stríð og líka að íslenskan geti verið svipa og ekki ætla í Ólínu að vilja nota íslenskuna sem svipu. En það eru ólík viðhorf þeirra tveggja og við ætlum að ná þeim fram hér í eins konar debatt hér setna í þættinum. Það var kvenna verkfall í gær, líklega Já, allavega stæðsti viðburðu þessa árs og svo stór viðburður að myndin af Arnarhóli þögtum af konum, kvárum og einstakakörlum mun líklega verða í öllum Íslandsögum lengi, kannski öldu saman, segjum það bara. En hvað var þetta sem að gerðist, þessi stæðsti fundur Íslandssögunar? Sonja Ýr Þorbergsdóttir, formaður BSRB, var eina þeim sem var kvatakona að þessum kvennafrídegi núna. Ég ætla að fá hana hér á eftir og spurja hana út í það. Hvers konar fundur var þetta? Hvers vegna var þessi mikla samstaða? Hvað var fundurinn? Hverjar voru kröfurnar? Hvernig eigum við að skilja þennan stóra viðburð? Við vitum að þetta var stór frétt, en hvað var fréttin? Ég ætla að ræðum það við Sonju hér á eftir. En áður en að við förum yfir viðtöl kvöldsins að þá minni ég ykkur á að þið hafi hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna með því að gerast áskrifendur mörg ykkar. Þið gerir það með því að fara inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift ef þið ítið hann, þá getur skráðu ykkur fyrir 2000 krónum á mánuði, meira ef þið viljið og þeir sem að vilja geta látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á samstöðuna og hefur mikið metnað Alþýðufélagið. Við erum núna á Facebook og YouTube og í hlaðvarpi og í útvarpi og nú viljum við líka fara í sjónvarpið ef við að sjónvars útsettingar með því að láta verða að því að skrá ykkur sem áskrifendur þá ítið okkur áfram í það að hef ég að sjónvars útsettingar vonandi bara innan fárra vikna. En framundan eru viðtöl dagsins. Hvernig getur við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Baróta fyrir betra lífi. Segðu það á samstöðinni. Það var kvennaverkvall í gær og það var ekkert smáræði. Það var eins og þegar kannski séð sem að voru þar, einstök upplögun og þeir sem ekki voru þar hafi séð myndir af þessu að þarna urðu til myndir sem að munu fylgja okkur
áratugi fram í tíman. Þetta var sögulegt augnablik, myndin af Arnarhólnum þöktum af konum og gárum og einstaka körlum býsti við. Munu verða merki um, ja, Sonja Þorbjörnsdóttir, hvað? Hvað? Nú erum við hérna daginn eftir. Já. Og við hafum mjög auðvelt að búa til umræðu svona áður. Mm-hmm. Og svo gerist þetta sem eitthvað óendalega stórt. Mm-hmm. En þá kemur spurningin sko, hvað gerðist? Ég ennþá að reyna að finna rétt orðið og við bara, ég held að það verði verkefni ábyggulega næstu dag og viku svona á utanum þetta, því þetta var svo stórfenglegt og magnað og ótrúlegt að standa þarna upp á sviði og bara átt að sjá því að það væri bara manneskjur allstaðar þar sem að væri blettu til að standa á og líka upp á og hérna styttunni og í trjánum og allt saman. Lengri þú sást, ég býstu að vera upp eftir hverfisgötunni og Já. Út eftir lækjagötunni sem að þú sást ekki. Nei, og það, þú veist, og við sáum það ekki fyrir gærkvöldi sko drónamyndum og við hittum semst í gærkvöldi einmitt framkvæmdastjórnin og vorum eitthvað að reyna að ná utanum bara sko tilfinningunar sem við fengum yfir daginn. Mm. Og það var bara allir pakkinn, þú veist, það var bara mjög margar sem að hérna grétu, bæða svona gleði og sorg yfir að þurfa ennþá að vera í þessari baráttu, en líka yfir sko samstöðunni. Mm. Og það er held ég svona stóra í þess að sko baráttan ennþá lifandi, það alveg hreinu. Og miða við það að svona sko viðtökurnar og umræðan í aðdragandanum Og bara að því að þetta á tímabili í aðdragandanum, þá var ég fann að velta fyrir mig hvort við værum að stefna í bara nýja byltingu. Og kannski það kom svona sterkast framvarandi ólaunuðu störfin. Það var svo mikið varandi aðra og þriðju vaktina að hérna, fólk var að deila reynslusögum og svona að vera að stappa í stálið hvort í annað og svona... En ég hefði að þetta geti orðið eitthvað sem að gæti raunverulega breytt í hvernig samfélagi horfir á þessa stöðu. Við erum myndið búin að vera mjög lengi líka í umræðinni varandi ofbeldi gagnvart konum og ég meina stofnanir eins og alþjóða heilbrigðisstofnun og Sameinuðu þjóðanna búin að segja þetta er faraldur. En hérna er einhvern veginn, jú, þú veist það eru auðvitað hérna koma að segja mjög öflutt fólk sem er búið að vera að starfa bæða á forvörnum og hvernig með stiða við þolendur og sömulega þess að búið til úræða fyrir gerendur og reyna að vinna því að bæta dómskerfið. En þetta er ekki, þú veist, þetta verða að vera öll sem kom að þessu til þess að þetta breytist raunverulega. Og saman alltaf með, sem var hitt megin þeim að, hérna, að leiða þetta, hérna, launamun, kynjana, að ég er ekkit, sko, þú veist, það er líka verkefni að þau þurfa öll að skilja að það er vanmat á hefðbundum kvennastéttum og ég held að það hefur komið líka svolítið aðrandanum. Auðvitað sjáum við líka, og kannski eina ástæðan fyrir að fara í þessa vegferð yfir höfuð, að gera þetta með svona áþreifalegum hætti, var að við, það er svona bakslag í jafnréttisbaráttunni, við finnum það, það sem að kannski, og þetta er náttúrulega aðalega kallar, þorðu ekki að segja áður upphátt að það var ekki PSE, en út af því að það hefur bara orðið meiri polarisering, að þá, þú veist, það er meira svona bakslag og það er meira verið að tjá sig og íta á móti og við fengja tölur og við fengja staðreyndir og vísindi, og svona bara, já, svona oft illskett umræða og þú veist, við getum séð bara eins og kommentarkerfunum, skilur, það allir mjög fljótur að sjá það eftir hvað fréttir birtast og jafnvel bara umræða kvennaverkfallið. Ég er að vona það, þetta sé upphafa nýri byltingu og þetta sé byltingin fyrir 99%. Þetta þýðir jafnbreytti fyrir öll og við verðum þá sérstaklega að vera að horfa til þess að við erum með sko stóra hóping konur og svo kvár og ef við tökum sko innan stóra hópsins konur að þá erum við með þau sem búa við enn meiri í aðasetningu sem eru þá konur erlendum uppruna, sem eru fallega konur, hins eginn fólk og svo framvegis. Og ef þú allar raunverulega að tryggja jafnbreytti fyrir öll þá þarf sérstakar aðgerðir út frá í aðasetningunni. Mm. En nú ertu eiginlega búin að draga upp bara allt litróf kvennabaráttunnar. Það er bara go big or go home, er það ekki þannig? Já, ég veit ekki, en það er mjög myndur á hólinn og þá náttúrulega einhver sem að situr þar og er hérna upplifði að þetta væri þriðjuvaktina, annar að þetta væri að hérna stóru láttekju stjettir kvenna, eða 99% eins og þú segir, annar upplifði þetta að vera samstað allra kvenna. Mm-hmm.
Er það ekki hætt við því að upplöfun hversu, þetta séu að hafa verið enganleg upplöfun, frekar heldur en sko fjöldin hafi komið fram með eitthvað svona tiltekið erindi? Ég held og mér fann sko í bæði aðdrandunum í umræðinni og líka þarna upp á sviði, þá held ég að það sé meiri skilningur á því að þetta allt samofið og það ein rót að þessu og það feðraveldið og það var ástæða fyrir því að því var sagt að fokka sér þó nokkru sinnum, hann að í ræðum og hérna í aðdraðandanum. Við finnum það líka í dag, það einhverju svona inn uppi það við sem að tala feðraveldið að því að hérna, þú veist, faðir sé fallegt orð og kannski ekki alveg skilningur á því að þetta hugtak sem að að reyna að skýra það af alls konar ástæðum, bæði sögulegum og öðru, þá, hvernig maður setja með svona aðgengilegum hætti, að þá eru við ómeðvitað öll að líta þannig á, og líka feministar og bara öll, þú veist að þið verðum bara þannig forrituð, eins og sko hvíti kallinn, sérstaklega hann komin yfir meðalaldur. En eins og ég. Já, en er bara svona aðalega bara, þú veist, þetta er kallar sem eru þá eins og aðal, en eins og konur eins og í aukahlutverki. Þannig að þeir eru svona ráðandi kynnið, en konur þá einhvern veginn ekki með sama hætti. Og þetta náttúrulega hefur áhrif, sko, ég meina, út frá því, svo sem að hvernig þetta tengist í það, hvernig þú metur störfin, að sem minna virði eitthvað svo gerir sem er kvenlegt, en svo þetta gera eitthvað kallegt út á byggja hluti eða eitthvað álíka, að það metur til hærri launa. Vanandi ofbeldið er engin tilviljun að meiri, sko, mikill meir hluti gerenda eru kallar og mikill meir hluti þolenda eru konur, hérna, endur speglar valda hlutveld í samfélaginu já, og í samskiptum fólks og sömu leiði síðan inn á heimilinu og rannsóknir sína það meir sig að því að það oft sagt sko, og bara tala við hérna manniðin og bara laga þetta inn á heimilinu og ekkert að þessu hérna, og svolítið svona verið að setja ábyrna á viðkomandi hérna konu eða kvár sko, það er persónulegt vandamál en ekki samfélagslegt já, og rannsóknir sína það sko, til þess að breyta þessu þá þarf samfélagslega viðhorfi að breytast þannig að við þurfum öll átt okkur á því að það ekkit eðlilegt að þessi miklu frekar konan sem að tekur megin ábyrðin á börnunum eða eyðir miklu fleiri vinnustundum í ólaunuð störf við að skúra og strauja og græja leikskólatösku og skipuleggja ammali og hugsa tengdamömmu og þú veist, allan pakkan heldur en, þú veist, að virkar mun betur heldur en að reyna alltaf að eiga við þetta samtalinu á heimilinu. Þú veist, þetta þarf að vera normið. Þannig að við erum svolítið að reyna að forrita þessa hugmynd um að kallinn sé aðal og það einhvern veginn að þjóna honum og hann ráði. Já, svo gleymi nefna líka náttúrulega eins og varandi ofbeldið. Hlutaði er sko, og vandanum er náttúrulega að það er síðan ekki hlustað á konur með sama hætti og svo tökum kvát sem að bara vera ósynileg í þessu samfélagi og bara mörg hver í aðdranda þessa dags að átta sig á því að það séu fleiri kyn heldur en kallar á konur. En þetta er líklega stærsti fundur Íslandssögunar sem var og einhver leiti sprengir fundurinn af sér svona kvennabaráttuna. Kvennabaráttan hefur verið í kannski svona í fleiri svona deildum undarfærið heldur en ofta áður. Ekki svona ljóst svona forustu að blíði og enginn kannski er meira að gera kröfu að vera það sko. En svo gefur þessi fundur og hann einhvern veginn svona vex upp úr þessu. Og þá myndum maður ætla er ekki fundurinn að kalla á að það sé eitthvað svona skipulag sem að reynir að ná utanum það sem hann er að vill fundurinn og finni sko eitthvað svona framhald að þessu svo hann verði ekki bara svona einn viðburður og já. Eins og kannski 75 var að sömu leiti og svo bara gatan af sér alls konar hluti eða og íttu undir annað og annars slikt. Hvernig sjáum við það fyrir ykkur? Er þetta ábyrð að hafa staðið fyrir þessu? Nú verðum við að gera eitthvað við þetta? Ég allavega lítið á þannig og við höfum svolítið rætt að þannig í sko framkvæmdastjórninni að þetta má ekki vera ennit sko viðburðurinn þar sem að er, þú veist, við höfum hátt í nokkra daga og svo bara fellur allt niður og allt fyrir sama farið aftur. En auðvitað sem gerist líka eftir 75 er sko samstöðu krafturinn, hann auðvitað skilar því að það finna líka allir til þess að þú veist, ég er ekki eina, ég er ekki eitt í þessu, við erum mörg og við getum, þú veist, gert hlutina saman, ég er að gera það, þú veist, hvort það er enn á heimilinu eða í vinnunni eða íþróttasamtökunum eða félagastarfi eða hvað sem er, sko, en einhvern veginn þurfa að breyta samfélagslega við þorunum
og ég lít svolítið á það þannig að og við höfum eftir svolítið bara já, aðeins að melta þennan dag saman framkvæmdastjórnin, en svo þetta var hérna ályktun lesin upp á fundinum og svona mínar hugleðingar eru þær að við tökum þetta aðeins saman og það mjög mikilvægt að til þess að sérum vel að gripi til aðgerða þá viljum við þetta koma með tillögur aðgerðum þannig að það sé bara þá uppskrift á næstu skrefum og það sé bara að skrifa þá út af því þá líklega að aðrir gera þeirra sínum Þú farið í verkfall af öðrum ástæðum og það alltaf þú leggur einhverja gröfur og ætlar að vera í verkfall þá getur búið að fylla þér Já, það ekki snjallt að fara í verkfall í dag og gefa sögu Nei En kvennabaráttan, af því að þetta heitir kvennaverkfall núna og hét kvennafrídagurinn áður og það minnir okkur á að í kvennabaráttunni það annars vegar að leggja fram sterkar kröfur mm-hmm. og hins vegar að tryggja samstöðuna og þetta svona jafnvægis list og maður getur veltið fyrir sér. Nú þá róttakari hluti búin að ná þessu að þetta var kallað kvennaverkfall núna mm-hmm. en maður getur líka sagt Já, bara verkfall hefur bara orðið aðra merkingu núna heldur að það ekki sama ógnin í því og var 75 eða sama svona pólutíska afstæðan sem að var. Hvað hérna, einhverleiti hafiði náð að ná hámarks samstöðu mm-hmm. með hámarks svona afstöðu? Miða við þá samstöðu. Kanntu að segja mig frá því svona hvernig þessi jafnvegis leikur er leikinn? Af því ég held að segja þetta bara áhugaverðustu sko, ef ég væri prófessor í háskólanum myndi ég fá eitthvað til að skrifa ritgerð þetta, hvernig hérna, mm-hmm. það að vera með hámarskröfur mm-hmm. og hámarsamstöðu, hvernig hvernar heimingin hefur unnu úr því síðalegi 50 ár? Sérslega 50 ár. Já, frá bara hérna, nei, ég ekki að spyrja því að því. Já, ímyndaði nefnendur minn. Já, nokkulega. En það sem hvernig þið náuð í aðrand þessa fundar að ná þessu tennu saman? Sko, auðvitað, hérna, búum við að því að í grunninn að þá vegna viðburðarins, hérna, 2004-1975 að það eiginlega næsti því nóg að kalla kvennafríða, kvennaverkvall og þá mætt og þú veist, og það alveg þvert á stöðu eða raunverulega, já, svona, pólitíska skoðanir og á hugmyndafræði og alls konar yfirleitt. En hins vegar, ég alveg sammála, ég meni þetta meira, þú veist, þetta stærri hópur Já. Heldur en hefur verið að sækja allavega 2016 og 18, það var enda mjög stórt 2010 undir tættirna þá. En sko, það sem að var mjög markvist í byrjun var að þetta sameign okkar allra. Og þá fannst okkur mikilvægt að við værum að tryggja það, við myndum svona ná í og virkja sem flest til okkar og vorum raunverulega bara stundum orðnar svona mjög ítnar á sumað, bara að þú veist, að var svo mikilvægt að við værum öruglega að tryggja fulltrúa allar þessa ólíku hópa. Og á endanum og það var svona stöðut alltaf að bætast í aðstandendalistan sem var frábært að því það var bara svona fleiri sem að vöknuðu upp á leiðinu og heyrðu á umræðinu og vildu taka þátt. Og auðvitað eins og gengur að gerist líka svona félagsamtöngu, þetta kannski, þú veist, ég veit ekki, sjöundavaktin eða eitthvað, þú veist, þannig að þú ert ekki endla að fylgjast með þeim tölubústi eða það ekki aðeinslega virt eða eitthvað, en það þarf eitthvað svona frumafl til þess að kikka í gang. Og þá treystum við svolítið á það, þú veist, ég meina, þá erum við saman í þessu samtök launafólks, það eru samtök kvenna bara af öllum toga, yfir landið allt og hinsegin fólks. Og síðan bara svolítið að þetta myndi, hvað maður að segja, þú veist, bæði boðskapurinn og sko að undibúa aðdraðandan færi svolítið svona konu frá konu eða konu til kvár og svo framvegis og þannig myndum við virka þetta og fá nestið í það að geta verið bara skýr með þessa kröfur. En það mjög mörg sem halda sko að kvennafrí hafa alltaf bara snúðust í launamissið, en það ekki þannig. Þú veist, þannig að það var svo sem ekki nýtt að við verum að taka raunverulega allt undir með þessum hætti. Það var allavega hérna vinnan á heimilunum og öðru slíku var 75 mm-hmm. og bara stór hluti af því að konu gengu úr launum störfinsum Já. En gengu líka úr henni mólunum. Og ég held að ofbeldi hafi verið 2005 fyrir ykkar en 10 það var náttúrulega ekki byrjað að 75, Nei. Það var ekki komið svo langt umræðan Nei. Þá. Það var ekki eins og komið kvennar þarf. Já, bara bak við lukta dyr. En það var til að mis eina afurðum hérna, 75 verkvælsins, var hérna, kvennatkvarið. En þetta með að reyna ná hámarks samstöðu, eða kannski pröfa, segjum til þessi svo að hafa konur og kvár. Ef við verðum stödd 75, að þá geti það orðið sundrandi hlutur. Og ég skal alveg vera hreinskilin að ég
Ég átti vonaði að það yrði erfiðar og flóknar umræða það. En í staðinn einhvern veginn sprakk svolítið umræðan í kringum okkur í óskopunum og varum að breyta þessu nafni, þessu fallega nafni, kvennafrí yfir í kvennaverkvall. Og við útskýrum það bara með þeim hætti að við teldum að þetta vera rétt nefni af því að rauðsokkarhefingin var alltaf ósatt við þessa málamiðlun sem var að kalla þetta kvennafrí. En síðan komu samt svona spurningar hvað kvár og af hverju og þá, sko ég held, ef við ætlum að reyna aðeins að koma í veg fyrir það að svona ótrúlegt bakslag í hinseginmálum rata alltaf hingað heim en svo hefur gerst nú þegar því miður varandi transfólk og sérstætt hvar fettur þar undir hugtaki trans að þá þurfum við að, þú veist, og megi markmið var að flétta saman allar þessar baráttur að við erum öll saman, þetta erum vel að baráttu fyrir mannréttindum, ég meina jafnrétti eitt af því mikilsta sem því fylgir og taka raunverulega þá þannig inn og það var alveg umræða því auðvitað og því miður eitt af sko hérna mismunar hérna birtingamyndunum sem hvar verða fyrir að þau séu flokkuð automatískt með konum. Þetta hérna veikara kynið sem gat freðanum skilu og svo kallinn áfram ráðandi. Og þú veist að væri alveg hægt að við værum að íta frekar undir það heldur en að hjálpa þeim að svona hérna bara njóta betri eða sérst jafnari tækifæri og möguleika. En á endanum þá bara, að því þú veist, það eru ekki þannig að við náum að tala við öll sem að skilgreina sig sem kynsi fólk, en við fengum allavega svona þá þannig nesti að við töldum þetta að vera hægt að gera þetta svona og það væri, myndi gagnast þeirra baráttu en ekki vinna gegninni sem hefur þetta verið sæðilegt og ég held allavega með við skilabón sem við fengja þá að það tekist ágætlega til. Þetta er stórkostu lyfting fyrir þeirra baráttu. Já, ég vona það. Það var markmiðið. Ég spurði fólk sem varðuna og ég meðast bara allir lýsaði eins og þetta veri bara samþykkt að hafa þetta svona. Þetta væri hvenna verkvæl og allar konur og allar kvár hvert til að mæta. Mm-hmm. En það var hérna, var þetta í samstöðuna að þá hefur komið gaggríni á þú kannast við þetta að það veri litað af var ekki kallaði, millistéttar feminismi, betur settu og þá kemur svona rödd þá þeim sem að standa ver, á jaðrinum eða með lægstu tekjurnar að það er alltaf komið til okkar og krafist þess að við sínum samstöðu með baráttu allra kvenna, en þegar að við erum í okkar verkvöllum að þá er ekki samstöða allra kvenna okkur, þannig að ef ég reyna að tala sem lá tekjukonan að þá hérna viljið þið alltaf að við sem í samstöðu með ykkur en þegar við þurfum á ykkar samstöðu að halda að þá er engin samstöða kvenna lengur og þá erum við að vísa í verkvöll Eflingar til dæmis. Ég heyrði þetta líka í hérna skrifum fallara kvenna og það er að því að það er svona langvarandi óanæja hinna, verst stættu með það að kvennareyfingin lyftir þeim ekki upp. Hverju svarar þessu? Þú veist að því að við höfum náttúrulega komið að einhverju svona starfi samtali á milli mismundi samtaka á með ólíka hagsmuna einhverju leiti en samt allt þetta sama megin markmið og í þetta skipti er það bara merja feðraveldið, þú veist, það er okkar sameiginlega áskorun að þá, eins og ég var að lýsa hérna áðan, að þá sko hluta því að boða öll þessi samtök og reyna að ná í tengslanleitt eins og hlæmis þeirra sem að mættu á hérna, ársfundi á kvennalistanum eða reyna að fá, þú veist, þessi samtök þess að, þú veist, hverjir eru svona sem eru búin að vera aktivistar í þessum geirum og svo framvegis og bjóða þeim inn í samtalið og svo þetta eins og gengur og gerist að þá sérstaklega þau sem eru aktivismanum eða bara einmitt eins og við tökum fólki hérna á læstu laununum það er ekkit margir tímar eftir sólarhringnum sko til þess að bæta vissi þannig að skiljanlega þá voru kannski ekki öll sem að hérna gátu gefa sér tíma til þess en við vorum hins vegar þú veist með fulltrúa eða það voru að taka þátt í þessu starfi þú veist fulltrúar allra þessar hópa og það var miklu meiri áhersla á að tryggja að segja að raunverulega staða þeirra yrði, hérna, komar að segja í forgrunni ymmið til þess að því held ef við ætlum að ná þessum galdri eða við, þú veist, það eru vonur okkar og væntingar með þessu, að við fléttum saman allar þessar baráttur
að þá verðum við átt okkur á að já, við eigum þetta þessa stóru sameiginlegu áskorun en svo eru meiri áskorunir eftir jaðarsetningu. Mm. Og ég held að forréttinda konurnar með að við sum við töl við þær sé ekki ennþá alveg búin að ná utan um þetta. Og haldi ennþá að byltingin sé gangi að tryggja alla konur í valdastöður. Sér glerþakið, er ekki... Já, en ekki 99%. Glerbrotin á gólfinu. Já, ekki 99% byltingin. Þannig að ég held að það er hluti af vitundavakningunni, eða það er allavega markmið að svo verði. En ef maður tekur dagskrána, að þá heyrðust raddir hérna... tekjulágu, eða þú veist, áherslan á þeirra, mér fannst það að vera í dagskráni, sko. Og það var, þú veist, og það Mörg. Er alltaf eins og þú þekkir líka bara, og þú veist, við mörg sem erum að hérna, reyna að tryggja að þegar það er svona viðburður, að þetta sé ekki bara þau sem eru stöðutt í hérna sviðsljósinu, en það eru þetta alltaf áskorun að finna fólk sem er til í þetta. Þannig að, en mér fannst að takast ótrúlega vel til og er svo ótrúlega þakklátt þeim sem að bara, ég með þetta er hugur ekki skref, ég ekkit vissum að hvort það ég einu sem þóra að halda ræði þótt ég hafi gert það fyrir saman svo stóran hópaður og þetta var dundur. Já, og það er meirinn að segja að tala á móti 100 manns, ég þekki það ekki og þú þekki það ekki. Nei. Þannig að það eru bara þessar örfáu konur sem tölum þetta sem þekki það. Svo er kannski að gera fyrsta skipti, sko, að fara upp á svið. Fyrsta skipti. Það er bara magnað. En talandu það, hérna, í útlöndum, þá byrtist eiginlega bara einmanneskja, fórstisráður sem fór í verkvall, kannski settur sjálfa sig í verkbann, ég veit ekki, hún er náttúrulega yfir maður sjálfsins einhvern veginn. Mm-hmm. Þar var náttúrulega, kemur í ljós svona að kannski erlend, hérna, erlendi frétta með að bara ráða ekki við fleiri konur en hana. En þá kemur það fram svona eins og stjórnvöld sem kannski er í andstöð við svona grasrótar aflið sem að var á fundunum, sko. Ég heldur reyndar að ég hef alveg heyrt gagnrýna varandi þetta, en sko mín persónlega sko, nú tala ég ekki fyrir höndina framkvæmdastjórnar kvennaverkvall, er að sko ef við horfum á alþjóðasamfélagið og horfum á hversu margir kvenkyns forsætisráðherrar eru núna eða hafa verið gegnum tíðina í heiminum öllum, að þá er þeir nánast núll. Þannig að ég held að í fyrsta lagi hafi náttúrulega bara önnur lönd, þú veist, og hugsa bara, wow, hverslega svo róttækna er þetta? Forsætisráðherrar sé að taka þátt í þessu og leggja niður störf og hvað er eiginlega að gerast þarna? Og við erum sko búin að vera á haus, þú veist, ég minn, þetta er hvað, 14 kvenna framkvæmdastjórn, það er eiginlega allir búin að vera í endalusum, hérna, viðtölum við erlenda miðla, sem eru sko miklu ákveðnari og allar fá sko allar upplýsingar og bara liggum við að senda skýslur og þú veist, þetta er mjög mikil tími sem fyrir þetta. Og þá, þú veist, þau skilja þetta náttúrulega ekki, fyrir þeim eru við jafnréttisparadís, þú veist, að þeir eru með þessar alþjóðlegu rannsóknir sem eru með sína Já, ég ætla að reyna að vera kurteis, en sko, mæli hvað hann þessi nota til þess að segja til það hvað þessi lönd flokkast í jafnréttisskalanum. Þú veist, þeir einkenna ekki daglegt líf okkar, þú veist. Ég meina, Ísland er ekki skora betur, það kemur lönni að breytta og ekki ofbeldi og svo framvegis. Og þú veist, og þannig byrja allir þessir, fyrst er þetta bara, wow, fórsetið sá hann með, þetta er, þú veist, þeir eru svo progressív. Og svo kemur, en hvað, og þú veist, og sömur alveg ítrekka spurninguna, en af hverju eru þið að þessu þegar þið búið mest að jafnbreytti í heiminum? Og við erum að reyna útskriði, að þessan var yfirskriðin, kallar þetta jafnbreytti? Og svo koma staðarindnar og þá er eitthvað svona, þú veist, það er alveg tekur alveg tíma fyrir þau að átta sig á myndinni að þið að búið að stimpla svo fast inn á þessu jafnbreyttisparadís. En í tengslu við hérna aðteglis að það vakti erlendis, þá kemur svona hugmyndunum um að það sé hlutverk okkar eða ykkar, íslenska kvenna, að vera svona leiðarljós í alheimsbaráttunni, þetta sé innspyrrandi fyrir jafnréttisbaráttu í öðru löndum. Mm-hmm. En það er ekki alveg tilgangur í fundunum, það er eitthvað svona annars heims hérna, afleiða. Já, og þú veist... Þið voru ekki þarna til þess að sýna fólki í Búlgaríu. Nei, en hins vegar vitum við þetta eins og er, að ég meina eins og í aðdragandanum að þá vorum við til næmis nokkra í framkvæmdastjórn sem vorum að liggja yfir og leita okkur upplýsingum af því að það hafa verið því lík mótmæli, þú veist, eins og í Suður Ameríku og ótrúlega kröftu og alls konar bara söngar og textar og dansar og bara, þú veist, þannig að við fengum alveg svona gæsa og innblastur á því og líka alveg svona í öðrum löndum, ég meina rétt fyrir COVID, þá voru þó nokkur lönd sem tóku upp á því að taka 75 fyrirmyndina og raunverulega leggja niður störf í heilan dag ekkert alltaf tekist eitthvað rosalega vel til, en þetta er byrjunna einhverju og þannig að þau fá innblastur frá okkur og hérna og ég meina, mér upplifa sama og við höfum raunverulega sagt, þú veist
eins og við erlenda fjölmiðla, ég meina ok, ef við eigum að vera þessi fyrirmynd, þá erum við bara að klára þetta dæmi, þú veist, þá bara, þú veist, það hluti af þessu, en mér finnst alveg tímamælust, ég meina, við sækjum öll okkar orku, þú veist, af því að við bara, ég meina núna, upplýsingar berast svo satt og það svo mikið og, þú veist, ég búin að fá skilaboð frá alls konar löndum núna bara út af deginum í gær, þetta strax komið og það allir fyrir innblæstri og það bara eitthvað, hvernig getum við gert þetta? Þetta merkilega viðburður. Já, ekki það ég vil frekar eða tíma mínum orku í að sko klára þetta hérna heima áður en ég fer eitthvað í hérna flyttið út. Já, það sem að því að við erum svona stemmingsjóð og hérna það var eitthvað í kringum þetta líka og mér fannst það kristallast í kastursætti sem þú veist í. Það sem að fóstjóri play var. Já. Það sem að allt í einu mátti ekki bara betur skilja þetta var eiginlega hans dagur sko. það sem að kemur þessi svona hugmyndum að við erum jafnréttisparadísin, við erum fyrirmyndi allra við erum svo fljót, við erum búin að redda þessu mm-hmm. og all, auðvitað eru allir með og jafnvel sko fóstura sem eru að greiða sko læri laun heldur en tíðkast í þó láluna kvennastarfi sem eru eins og flugþjónar eða flugfreyjur það bara undir lámaskjörum, þetta eru undir kjarasamningum þetta er gerður í stéttafélag algjörst brot á því sem að... Frábært hvernig þú svaraðar honum. Já, takk fyrir það. Ég komur einmitt óvart, þú veist, já, eða þú veist að það margt sem hefur komið óvart í þessu. Að einhverju leiti varu þetta frábært að næstu því allir vildu vera með og það eru mjög margir atvinnurekundir að mikill einlægni að reyna að vinna, þú veist, að jafnréttismálum innan vinnustaðarins. En ég held kannski að því áastanlegu stundu verið á valdastöðnar og einhvern veginn, þú veist, þetta er svona svolítið eins og með þessar alþjóðlegu mælingar, þú veist, hvaða box er það sem við viljum tikka í? Og þú veist, það er ekki verið að tikka í þau einu svona með að við hvernig búið skilgreina í dag. Mm. En þú veist, við þurfum að búið til fleiri box sem á tikki, þú veist, þú verður að ná utanum daglegt líf allra sem er að vinna þarna og þetta hýrarki, þú veist, þetta er bara... Þetta er úrreld, þú veist, þetta gengur ekki upp. Það vantar bara að mæla í mælaborðið sem að mælir sko báa stöðu láttekju kvenna mm-hmm. og þeirra sem á jaðrinum. Já. Við eigum að hætta kannski, ef við ekki hætta því, að það er eitthvað annan mæli heldur en að telja sko konur í stjórnum og ráðum mm-hmm. og í æðstu stöðum. Ég líka ofta að hugsa það sko, ég meina eins og með sko ræstingafólk sem að þú veist sko bara líkamlega hérna álægð yfir daginn og að því að þú veist hérna allavega svona sögutna sögðu að það hefði nú verið einhver verkvælsbrot eins og í hérna verkvælum eblingar að það einhver gengi í þessu störf. Þannig að þá voru þau kannski að rústa á sig bakinu þegar þau voru að ganga í störf ræstingakvennana þú veist og eða þú ert raunvöla búin að hérna fara í skó þeirra eða skilur prófa að sinna þessum störfum en samt ekki átta það á því að þetta er klárlega vanmetið. Þú veist það er Já, spurningin stendur eftir hvað í óskopunum gerum við til þess að við sem samfélag áttum okkur á því og af hverju er þetta minna metið. Auðvitað er ein leiðin bara til þess að viðhalda því og já, það setja enn frekar er þessi útvistun sem er náttúrulega gjörsanlega óþólandi því þá ertu bara ósýnileg manneskinn á vinnustæðanum og ertu ekki eins og með nafn og tekur ekki þátt í neinu sem gerist og það skiptir inga máli að sé verið að tryggja þær einhvern veginn í upptækifæri og möguleika. Nei, það nú oft verið svona tekin dæmi af mann rétti þetta bara út og svunda fann áratuga að hérna kannski er menntaða konan, millist þetta konan eins og þú, mm-hmm. ert með miklum betri stöðu heldur en var 75 mm-hmm. en kannski láluna konan sem er að þrýfa skrifstofunar hún er ekki með neitt betri stöðu, hún er kannski með verri stöðu en þess að helmingur þeirra og rúmlega helmingur þeirra hefur ekki svona kostingrætt í dag mm-hmm. en hafið það 75, mm-hmm. þannig að það vilja vesna, þannig að þú upplifur þennan dag sem vilja ákallum að finna eitthvað svona lista þar sem við getum hakað í hvernig við gangi í feminisma fyrir 99%. Já, ég held að við þurfum sko fyrir forréttinda fólki til þess að það skilji raunverulega í hverjar eru birtingamyndindar og hvað eru afleiðingarnar af þessu misrétti að þá þurfa þau öðruvísi leiðbeiningar eða hvað maður heiti hérna guidelinesar í huganum heldur en þau eru með í dag sko. Ég heyrði eitt, þá var verið að tala við fólk svona götu í einhverju fjölmiðlun Og þá var verið að rifja upp svona eldri konur spurðar um 75 mm-hmm. og þá sagði einn þeirra að þetta var svo mikið lyftistöng að Vigdís Finnbóttur hefur til að sagt að þetta hafði verið hérna, hvatning fyrir sig til þess að bjóða sig fram. Mm-hmm. Sem að mér finnst svona af, hérna, einmitt svona yfir hérna, betursettu skilgreininga á árangri. Mm-hmm.
En samt, ég meina, á þeim tíma er það svakalegt. Já, það er svakalegt. Sko. Og er eiginlega ennþá svakalegt, við tökum hérna aftur alþjóða samfélagi. En ef við hefðum svona fleiri boks, þá hérna gætum við kannski metið árangurinn með öðrum hætti líka. Já, og ég held að það sé, þú veist, það sem að verður að koma út úr þessu, er að við skiljum að markmiðið er ekki bara að komast í æðstu stöður hérna samfélagsins hverju sinni, þetta er að tryggja okkur líðu öllum vel og búum við andlegt og fjárhagslegt öryggi og svo fram við sko. Já. En svo skiptir það líka máli að það séu konur í þessum stöðum eins og það skiptir máli að þú sétt formaður BSRB. En ég ætla að fá aðeins að hérna, fylgja að því það er rosa margir sem að spurja þessu og svo hérna, við fundum það, ég held að það verið fyrir tveimur árum, þá kom einhver svona sendinefnd og utan eins og er svo ofta að kynna sér hérna í að brittsmál á Íslandi og hafði það farið svona á milli staða og svo kom það síðast og ég man ekki hvort að við vorum saman BSRB og einhver önnur samtök Og þau segja mig þetta, en þið eru með fullt af konum í valdastöðum og okkur eru þið þá svona ósátt, þú veist, okkur eru ekki komið hérna í jafnrétti. Og þá segir við, af því það eru ekki alla konu feministar. Og þá höfðu þær heyrt þetta allstaðar og þá fatta ég allavega að það eru öll samtök að tala það sama. Þannig að þú veist, í fyrsta lagi er náttúrulega bara sko, fullirðingin fáránleg að það sé bara konur sem hefur einbetis að þessu. Þú veist, ég fer bara aftur í tíma möndu, við ættum bara öll að vera feministar ef við ætlum að breyta þessu. Ég var bara að reyna að segja að ástandi skiptir máli, Já, ég líka bara, persónum. Þetta var svo gott og myndst á þetta því að þá myndi ég þetta sem að búið trufla mig. Ef eitthvað vill skilja þetta þá getur hann hort á kastlarsáttin sem við nefndum því að þar á eftir kom nýr fjármálaráðherra sem er kona. Og hún var bara enn harðari heldur en Bjarni Benediktsson í það að það ætti ekki að hækka laun, lægstu launin. Þannig að það er ekki allt fengið með því að þessu kona í hlutverkinu. Nei. Herðu, gangi ykkur vel og vonandi fáum við að heyra meira af feminisma 99%. Herðu, við höldum hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skynja samfélagið. Ég held að við ætlum að fara að tala um íslensku, fá fólk til þess að deila aðeins um íslenskuna eftir augnablik. Hvernig getum við réttlætt að sívaxandi hópur eblingarfólks festist á leigumarkaði? Ebling stéttarfélag. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, við ætlum að tala hér íslenskuna eins og við höfum gert ofta áður hér að við rauðaborðið. Tilefni núna eru áhyggjur sem að margir hafa lýst yfir orða, forða, ungs fólks get unga fólksins til þess að nota íslenskuna og tala hana og nú var barst víða þegar Þorgrímur Þráinsson brast í grát yfir ástandinu í viðtali við Bylgjuna og síðan hefur verið mikil umræðum þetta og hingar komin fólk sem eru kannski horfir ólíkum augum á þetta Ólína Kjærúlf Þorvarðardóttir og Eiríkur Rögvaldsson þeir eru báðu prófessorar Velkomin. Takk. Og íslensku fræðingar. Og íslensku fræðingar, já. Bort með sínum hætti. Já. Eiríkur, þú hefur nú verið svona talsmaður þeirra sem að veri kallað, hvað var þetta kallað ykkur, hófsemdar menn? Ég var nú einu sinni kallað reyðareksmaður svo sem menn. Reyðareksmaður. Já. Hvað, hérna, telur það séu verið að gera ómikið úr þessum ótta að æskan sé að tína orðaforðanum? Nei, það held ég ekki, en ég held eins vegar að við þurfum að sko svona fókusera umræðina svolítið átt okkur á því að þetta er kannski svolítið mismunandi hlutir sem við erum að tala um. Sko, fyrsta lagið þetta, það er náttúrulega er ekkit nýtt að það sé talað minnkandi orðaforða hjá unga kynslóðinni. Það er hægt að rekja það í blöðum sko 80-100 ára aftur í tíman, alltaf verið að tala um það að hérna, orðaforðið unga kynslóðinna fari minnkandi. Og það stafa náttúrulega af því að hérna, það eru alltaf einhver orð, við miðum þetta alltaf við okkur sjálf, það eru alltaf einhver orð sem eru að falla úr notkun bara vegna þess að þeir eru ekki þörf lengur fyrir bæni sem við vísa til eru og þeir úrelt og svo framvegis. Það er alltaf að gerast og fullkomlega eðlilegt og það er eitt í þessu. Það átt að segja að helmingurinn á umræðinu séu að blinda eldri kynslóðunar fyrir því að hugtökin og orðin sem að hún er að notar og vísa til séu vel að hverfa úr raunheiminum. Ég er ekki að segja helmingun, ég er að segja eitthvað að ég er það klárlega og hefur alltaf verið. Sko. Og það er bara eðlilegt. Sko. En væntanlega breytist þetta hraðar núna heldur en áður. En svo er
svo er hitt sko að það er oft talað það að hérna unga fólki kunni ekki algeng íslensk orð fyrir fyrirbæri sem í fullu gildi sko. Talað það hérna fyrir nokkrum árum að hérna börn greinum það að börn kynni ekki orðið blýjantur og tölum pensil. Ég heyrði konu segja frá því daginn að sonur hennar á fyrsta ári í framhaldsskóla spurði hérna hvað aftur íslenska orðið fyrir agriculture og eitthvað svona sko. Og þarna er sem sagt það er raun og verið ekki það að ræða að unglingarnir hafi ekki orðin þau eru bara ekki með rétt orðin þau eru ekki með íslensku orðin sem sagt þau geta alveg talað þessi fyrirbæri þau kunna bara ekki tala það á íslensku og en svo er sem sagt það þriðji blokkurinn þegar hérna börn og unglingar bara hafa engin orð hvorki íslensk né ensk og ég held að skipti svolítið máli að svona greina þarna á milli og sko auðvitað er ástæða til að hafa áhyggjur af því þegar íslensku orðin vantar en það er samt annars konar áhyggjur heldur en við hefðum ef að börnin og unglingarnir bara þekktu ekki einhver svið sko Já. Það bara enga þekkingu á því. Já. Þannig að þá er það, hérna, annars vegar er þetta að veruleikin úreldist. Mm-hmm. Síðan er það að börnin lifa kannski með annan fótinn inn í ensku málheimi mm-hmm. og sækja hugtungi þangað. Já. Og svo er það kannski þriðja að unglingarnir eru raunverulega bara finna engin orð. Já, ég held að skipti máli sérst í umræðinni að átta sig á þessu, þetta er þarna mismunandi hlutir sem við talum. En Ólín, áður en við ræðum svona hvað byrja að gera, er þetta sammála þessari greiningu Eiríks á vandanum? Já, ég er náttúrulega algjörlega sammála því að það er mun alvarlegra mál og börnin er að verða mállaus og eiga ekki hugtökin yfirleitt hvorki á enskunni í íslensku heldur en ef að þau kunnaðu ekki á íslensku. En málið finnst mér samt mun alvarlegra heldur en kannski menn vilja vera láta og mér finnst nú sessunautur menn gefa til kynna því að... Þorgrímur Þráinsson dró þarna upp nokkur dæmi orð sem að bara ungt fólk þekkir ekki orðin svo orðaforði, kortveggja, gæði, afgangur. Og mér fannst í viðbrögðum Eiríks á Facebook stuttu síðar sko að hann segði að þetta væri orð sem að unglingar jafnvel þyrfti ekki að kunna. Sko hvers vegna þurfa unglingar ekki að kunna þessi orð og hvers vegna ættu þeir ekki að kunna þessi orð? Það finnst mér verulega áleitin spurning því að ef að þau eiga yfirleitt að þekkja þessi hugtök eða sko hafa eitthvert orð yfir þessi hugtök þá eru þetta það algeng orð að maður hlýtur geta að gera kröfum að þau kunni íslensku yfir þessi hugtök. Það er allt annað með hugtök eins og sem eru gömlu atvinnumáli eins og flór eða böggull sem fylgir skamrifi eða eitthvað svona sem er sko gamalt. Þú ert eitthvað að kunna þetta eða þú ert að hlusta á íslenska stjórnmálamenn tala því þeir eru alltaf já, reyndar, að vísa í sjómennsku Já, akkurat og í hérna tíma sem voru, já. En það eru til jafngild hugtök á íslensku yfir þetta. Það er að minnsta kosti þannig að það er svolítið annað dæmi. Þannig að ég hef áhyggjur af orðaforða í íslenskra ungmenna og ég segi bara af hverju ættu við alltaf að vera að draga lægsta samnefnaran alltaf að hafa þröskuldin sem neðst til að sætta okkur við stöðuna eins og hún er ég er ekki þar það eru mörg ár síðan var farið að hafa áhyggjur af hérna orðaforða ungsfólks og ekki bara vegna þess að fólk hefði eitthvað á tilfinningunni vegna þess hvernig einn og einn unglingur spyrði eða talaði, heldur bara vegna þess að kannanir, til dæmis písakannanirnar um leskilning og læsi ungsfólks, sýn okkur að það er verulega ástæða til að hafa áhyggjur. Nú hef ég ekki séð könnunina sem átti að vera fyrir árið 2022 en þremur árum fyrr þar að segja að 2018 var birt könnun um leskilning ungs fólks á Íslandi og hún sýndi fram á að sko milli 30-40% íslenskra ungmenna geti ekki lesið sér til skilnings og þarað eru 34% íslenskra drengja. Hugsaði er það og eitthvað í kringum 16% stúlkna. Staðan er miklu verri hjá piltum heldur og stúlkum. Þetta er verulegt áhyggjefni og ég held að minnkandi orðaforði
og versnandi málskilningur standi nefnilega í sambandi við versnandi læsi hjá ungu fólki og það sé kannski eitt lykillinn að lausn vandans, það sé að skoða þetta í samhengi. Er þú ekki bara undanótsamur að sagt það við það að krakkarnir skil ekki gæði? Nei, ég held nú reyndar, ég hef ekki sagt að það væri engin ástæða til að kynni þessi orð. Ég held ég hafi verið að spurja hvar hefðu átt að læra þau? Hvernig hefðu átt að læra þau og ég var að varpa þessu fram til þess að fá fram umræðu vegna þess að það sem umræðan fer oft út í er þessi hneykslun á unglingunum fyrir fáfræði og allt það en máli snýst það sem sagt hvernig hvaða skilirði búum við þeim til þess að tilenga sér þennan orðaforða og ég meina ég held ég hafi alveg jafn miklar áhyggjur og Ólína af minkandi orðaforða sem sagt því að unglingar hafi ekki íslensk orð alls konar algeng fyrirbæri og hluti og hérna hugtök en hérna Hver er þá munurinn? Er þá munurinn á því hvað ber að gera? Ég veit það ekki, ég held að við Ólína síðanum bara mestan part sammála, Við erum í grunngerðina erum við sammála, en við erum ekki alveg sammála kannski hversu fast á að stíga til jarðar í málinu. Mm. Og nú nefnir Eiríkur að fólk eigi ekki að hneykslast eða vera of dómhart. Mm. Og ég get alveg tekið undir það. Það var á tímabili alveg óþolandi blær yfir umræðunni íslenska tungu og mikil fordæming og mikla svipu. Það eru stórleiti ennþá. Við erum talað við innflytjendur sem eru að tala íslensku og þeir eru bara að gefast upp á íslensku sem að sífellt eru með svipunum lofti. Auðvitað þarf að gæta að því að vera ekki að nota íslenska tungu og vandlætingartónin sem ykkur svipu eða tæki til þess að ég bara efla stjættamuni eða hvaða er sem fólki dettur í hug að nýta mengta yfirburði sína til að gera. En þetta eru samt að mörgu leiti ómálefnaleg sjónarmið. Jafnvel þó ég tæki undir þau. Vegna þess að það eru auðvitað hægt að nota svo margt til að efla óréttlæti í heiminum. Það er hægt að nota tungumálið, það er hægt að nota klæðaburð, það er hægt að nota ýmislegt í menningu og lífskjörum. Tungumálið er eitt af því, en málverndin og íslensk tunga á ekki að gjalda fyrir slík sjónamið. Það að menn séu hrættir við að vera kallaðir jafnvel rasistar fyrir það að vilja taka upp vörn fyrir íslenska tungu, það er ekki sanngjörn staða og það hefur allt og mikið borið á því að það er verið að draga einhvern veginn slá vopnin úr höndunum á þeim sem vilja verja tungumálið með því að saka fólk þjóðrembu, jafnvel kynþáttahyggju og þessi orð fljúga bara eins og skæða drífa stundum inn á sumum athugasemdakerfunum og gerir það verkum að fólk bara veigrar sér. Og mér hefur stundum fundist að fólk eins og Eiríkur sem gæti haft mjög gott til málan að leggja og hefur mjög gott til málan að leggja þekkingar sinnar og reynslu og menntunar vegna. Mér hefur stundum fundist að hann hafa látið þetta hafa mikil áhrif á sig svo ég tali nú bara alveg hreint út. Vera aðeins of degur. Spurningin er bara, erum við að gera of mikið úr vandanum? Er það rétt að við séum að gera of mikið úr vandanum? Ég held ekki. Nei, ég held ekki. Það skortir held ég, mælingu, bara raunhæfa mælingu á stöðu tungumálsins. Hvernig væri nú bara að gera mælingu á íslenskunni almannarýminu til dæmis, í þjónusturýminu? Fara bara niður í bæ og skoða bara að telja auglýsingaskiltin og fyrirtækja heiti. Eiríkur, mjög gagnrýninn á erlend heiti verslana og matseðlana. Og margt fleira. Já, ég hef líka verið það, verið að birta myndir til dæmis bara af fyrirtækja heitum í miðborg Reykjavíkur. 80% þeirra eru á ensku. Og ef að unglingar og ungmenni koma hvergi inn í þjónusturými þar sem að töluður íslenska og horfa ekki kringum sig þannig að þau sjá íslenskt mál,
af hverju ættu þau að draga þá ályktunum þurft að læra íslenska tungu eða leggja rækt við hana? En Eiríkur, varðandi þetta að, hérna, að þú hefur látið undan vókismannum að hérna, óta við að vera kallaður þjóðirði sinni að þá sértu ekki nógu sterkur baráttum að fyrir íslenskuna? Ég, það verður náttúrulega bara aðrir að meta, sko. Ég hérna, tel það, sko, það er alveg ljóst að hérna, íslenskan er oft notuð til þess að, að hérna, halda útlendingum niðri og hægt að hérna, nefna ótal dæmi það frá, ég hef heyrt ótal hérna, útlendinga tala það sko, að hérna, þeim gengur ekkit að læra íslensku vegna þess að íslendingar hérna, hlust ekki á það og þeir skipti yfir í ensku sífellt að leiðrétta og svo framvegis Og þetta er náttúrulega ekki nógu gott, þarna erum við að vinna virkilega gegn íslenskunni, vinna gegn því að fólk hérna, læri hann á noti og hérna, þessu verðum við að breyta vegna þess að með þessu móti þá erum við bara að búa til hérna, miklu meiri málfarslega stéttaskipningu í landinu, við erum að hérna, einangra fólk og Og hvort það kallað hérna þjóðremba eða hvað, það getur verið misjönd, en hérna, en mér finnst að við verðum að algjörlega breytum stefni í þessu. Akkvart, yflítið, og það er margir yflítið að koma hingað og þeir segja bara nákvæmlega þetta, það er bara, það er gegnumgangandi og hérna, Íslendingar bara heyra ekki hvað ég er að segja, heyra bara hvernig ég segi það og fara strax í að leiðrétta mig og ég fæ bara strax að vita það ég er skorulegra og þarlegandi er ég ekki fullgetur samfélagsþekni í þessu samfélagi. Sannleikun er sá að Íslendingar eru leti haugar þegar kemur að því að taka á móti hérna taka móti fólki sem af erlendu bergi brotið. Íslensku kennslan sem þetta fólk er að fá er alls ekki góð, hún er ekki góð. Og hún er ekki nógu ykkur negin rót föst sem hérna sjálfsagt viðbragð við að hjálpa fólki að aðlagast íslensku samfélagi. Það þarf að gera miklu betur heldur en gert hefur verið og hafa miklu sterkari og skýrari viðmið líka það hvað á að koma út úr þessu íslensku námi sem að hérna innflytjendum er boðið upp á. Lengi vel var það nú bara þannig að fólk átti, er það ennþá þannig, að fólk átti bara að klára einhverja 50 tíma í íslensku og svo áttu að koma inn á íslenskan vinnumarkað, en það var engin eftirfylgni með það hvað átti að koma út úr þessum 50 tímum. Svo kom fólk eftir 50 tíma í íslensku og var varla talandi. Og ég veit hvað ég er að tala vegna þess að við höfum við háskólanum Bifröst. Í nokkur ár verið að bjóða upp á íslensku nám fyrir hérna fólk af erlendu bergi til að í háskólagáttinni, til að auðvelda því að geta síðan hafið háskólanám á íslensku og komið inn í íslenska háskóla. Og við erum að sjá fólk sem hefur verið að koma eftir svona eitthvert lágmarksnám í íslensku, algjörlega ótalandi og við höfum ekki geta tekið jafnvel á móti því af því að það var bara ekki fært að komast á það stig en sem þetta nám sem er á háskólastigi er eina námi sem er framhald af því sem er raunverulega í boði sem er eiginlega nám sem að, þannig að þú nærð bara kannski að vinna vinnu þína taka strætó heim en þú nærð ekki að tjá afstöðu en við höfum jafnvel verið að fá fólk sem að getur ekki einu sinni bara varla sagt góðan daginn Það er náttúrulega ljóst og maður hefur heitt ótal sögur af því að það íslensku nám sem útlendingum er búið upp á það er mjög oft bara hörmulegt það eru kennara sem kunna ekki til verka, það er ómulegt námsefni, það er yðurlega lögð áherslu á kenna beigingar dæmi eða eitthvað slíkt sem fólk hefur og festast í því fólk hefur engar forsendur orðaforðan úrelt kennsluefni en varðandi beigingarnar og varðstunum íslenskuna að ef það er þannig að það eru 71.000 innflytjendur úr Íslandi og fæstir þeir að hérna, geta tjáð sig fullkomlega á íslensku. Verðum við ekki bara að slaka aðeins á kröfunum og þola það að fólki talar svona brotna íslensku? Jú, að sjálfsögðu. Við höfum bara fagna hverjum þeim sem talar íslensku. Reynir að tala. Og hérna, þessna hefur mér fundist mjög gott þetta átak sem að til dæmis Háskólasetur Vestfjörða hefur staðið fyrir, sem heitir bara tölum íslensku. Þar fá þessir hérna, nemendur að fara bara út í samfélagið og það er samið beinlínis við fyrirtækja eigendur og aðra starfsfólki verslunum og þjónustu að
gefa þessu fólki tækifæri sem þetta skipti ekki strax yfir í ensku þegar það kemur og byður þjónustu á íslensku. Að við gefum okkur tíma til að hlusta og svara. Þetta nú bara fyrsta skrefið vegna þess að sko letin í okkur íslendingum og óþolinmæðin gagnvart fólki sem að reyna að tjá sig hún er náttúrulega bara svolítið landlægt vandamál en þetta algjör líkilla því að fólk ég held að fólk átti sig ekki heldur á því að gallin í samtalinu það sjálft það með svo þröng eyru að það skilur ekki íslensku nema sé töluð bara með þeim og leggur sig ekki eftir því og gefur sér ekki tíman til þess ég held hérna hefnustöldum sem það velti þessu fyrir mér sko hvað af hverju þetta sé og ég held að kannski megin ástæðan sé svo að við kunnum ekki að vera fjöltingt samfélag, við búum svo lengi eintingt samfélag, við erum svo óvön því að heyra hérna, fólk sem ekki hefur fullkomi valda á íslensku tala málið og við bara kunnum ekki, víða erlendin þá til að þá eru sko, enskumælandi fólk er þetta vant því að heyra ensku talað af allan mögulegan hátt en við kunnum þetta ekki og þessna við ættum að kunna það því að ég held að það sé bara tvær kynslóður frá því að við vorum eiginlega næstu því tvítingt samfélag með dönsku það var svona listi úr blaðu um miðja síðustu öld það sem átti að ráðast á hérna, dönsku slettur þetta voru allt orð sem ég var alveg nöfið ég veit móður mína og móður hennar í gegnum hana sko. Ég veit það sko en það var samt mjög langt mjög ólíkt í sem staðan er núna sko. Staðan er mun alvarlegri núna hún er mun alvarlegri og ég held að það væri þarft til dæmis hjá íslenskum stjórnvöldum að gera marktæka könnun á því hvernig staðan er og sína niðurstöðnar þá held ég að gæti komið mjög mörgum á óvar til dæmis það að, sem ég þreytist ekki á að segja því ég hef verið að kenna í framhaldsskólum á síðustu árum að ganga eftir göngum framhaldsskóla ég get nefnt hvaða skóla sem er og leggja eyrun við hérna samtöl unglinga í sófahornunum Ég get alveg fullir það, í meiri hluta tilvika eru því að tala ensku. Meiri sé að barnabörnin mín í aftursætin og bílnum mínum tóku sér til daginn og byrjuði að spjalla saman á ensku. Af því þau voru að kafa í einhverjum að ræðum eitthvað tölvuleik. Og ég þurfti að stoppa þau af og hérna byrja þau að hætta þessu. Þannig að þetta er orðið miklu gegn sýrðara heldur fólk gerir sér almennt grein fyrir og andvaraleysi er einmitt það sem við þurfum ekki á að halda núna. En þá er, þetta er alveg sko, en þá er hins vegar spurningin, hvernig getum við brugðist við því eða getum við brugðist við svo einhvern hátt og það svona, það er allt í snúið sko. Það er verið talað hérna, við þurfum að hérna, fækka þeim sem koma hinga til að vinna sko, ég er ekki vissum að það sé raunhæft og ég er ekki vissum að það hefði mikil áhrif en hvað getum við gert? Sko, ég held að þurfa að efla almannavitund stöðumálsins og ég held að almenningur og stjórnvöld verða að taka höndum saman. Það verður ekki vissum að efla unga fólki. Verður maður nákvæmri vakningu. Þurfum ekki að vakningu með unga fólki. Jú. Ég held að unga fólki, ef við fáum hérna vakningu allir einu, ég held að það bæti bara ekkert stöðu íslenskur að gæja unga fólkinu. Sko. Nei, en við berum samt sko, það erum við sem ölum upp þetta unga fólk, það erum við sem erum að kenna því. Það skiptir auðvitað líka máli hver er afstaða kennarana og þeirra sem hafa utanumhaldið með uppvöxt þess. Það skiptir ábyrgð bæði foreldra og skólakerfisins. Gagnvart ungu fólki er bara alveg gríðarlega þung og þarna verður að taka höndum saman. Það er alveg rétt en þá megum ekki gleyma því að sko, foreldrar og skólakerfið hafa bara sko, miklu minna hérna, málumhverfi unga fólksins að segja heldur en það höfðu vegna þess að málumhverfi unga fólksins er svo mikið þetta stafræna umhverfi, hérna netið og hérna YouTube og Netflix og allt þetta sem er meira minna á ensku. Þannig að það er hægt að þýða, já, og ég meina það er nú, en aðrar þjóðir hafa lagt í töluverða vinnu við þeim eitt að þýða og hérna, nota máltæknina, þú veist, gagvart tölvuleikja umhverfun og stafræna umhverfinu, við stöndum ekkert sérlega vel að því þar og það er nú bara komin fjöldamörg ár síðan hérna
könnun í 30 Evrópulöndum sýndi það einmitt að við stöndum bara höllu fæti það, samanburðið við önnur lönd. Já, að vísu hérna batnaði staðan dálítið með hérna máltækni átaki stjórnvalda núna aðeins, síðustu árum en það varði engin bylting. Já, það er sko nei, en það eru samt komnar ýmsar forsendur fyrir því að gera miklu meira heldur náður. Það komnar forsendur fyrir til dæmis miklu meiri vélrænum þýðingum og öðru slíku. En það þarf náttúrulega bara að sko... Kannski gervigreindin bjargi okkur. Já, hver veit. Kannski tekst okkur að kenna vélunum að tala íslensku en missum hana síðan yfir. Það verður bara vélarnar sem tala íslensku á endanum. Já. En marandi þetta, því að þetta eru vélarnar, við verðum að kenna þeim að tala íslensku. Við verðum að bjóða innflytjendum að læra íslensku raunverulega. En við, að því að við byrjum að tala æskuna og þá verðum við að hugsa börn sem kannski stóru leiti með íslenskan bakgrunn. Og það er verið að kvarti við því að orðaforðið þeirra sé að falla. Og við vorum eitthvað að þetta svona við kvöldarborðið eins og gert er heima og þá sagði uppkomin, hérna, sonur minn, er þetta ekki bara önnur kynnslóð af ólæsum íslendingum? Sem er þannig að sem er þá bara hugmyndur það að við höfum einhverjum að mist sko mikilvægi lestrar og ritmáls og fleira fyrir bara töluverðu síðan. Það er það sem ég var að tala já, hér í upphafi. Já, og þannig að þá komum kannski með svona vanda það sem eru börn af heimilum það sem að foreldrarnir eru ekkert sérlega sleipir í íslenskunni hendur. Já. Og börn sem aldrei sjá bækur. Þegar stundu gerum við ráð fyrir því ef að það er íslensk tala af heimilinu að þá sé það eitthvað skjól sko, og svona bakbein fyrir námið í skólum og annars slíkt. Auðvitað er það, ég held tvímæla laust að sko málum hverfi barna inn á heimili hafi gríðarlega mikið að segja. En ef að það er veikt, já, þá náttúrulega eykst auðvitað krafan á skólakerfið að vega upp á móti og það getur nú verið svona hvernig það er. En það er alveg, það er samt alveg tvímæla laust og að sko það þarf að horfa á þessa þætti samhliða. Svo það náttúrulega horfa á náttúrulega gríðarlega margt annað. Það þarf líka bara að horfa á almennt fræðasamfélag, þú veist, hvernig er þróunin í fræðasamfélaginu? Það eru 80% doktorsritgerða samdar og varðar á ensku í dag. Það er meiri kvati fyrir að skrifa fræðigreinar á ensku. Það verið að kenna í mörgum háskólum bara á, sem sagt, mörg námskeið bara á ensku. Og ekkert allt á góður ensku, eins og Nei, en sko, nei, þetta er alveg rétt, semst að málin hver á heimilinu skiptir auðvitað gífurlegu máli og það, hérna, nú náttúrulega erum við komin með mjög mörg heimili það sem íslenska er ekki heimilismál og hérna, þar auðvitað, hérna, verður að reyða sig á eitthvað annað skólan, þá kannski fyrst og fremst og þau börn sem þar eru meðlega, þau standa dálítið höllum fæti, þau fá ekki hérna aðstoð heiman frá við íslensku námið eða miklu minni aðstoð og sem sagt það við, þetta er orðin mjög stór hópur og við þurfum að sko sinna þessum börnum sérstaklega vegna þess að hérna annars það sem að gerist og við höfum séð gerast að þau dett út úr skólum þau eru föst í láglauna störfum og þarna erum við bara að sem sagt, búa til lágstétt. Og ef að við hérna, sko, auðveldum ekki fólki að standa jafnfæti skakvart sko, tungumálinu, að þá erum við að búa til einmitt mjög alvarlegan stéttamun og mismunun á milli samfélagshópa. Þess vegna er þetta bara svo gríðarlega mikilvægt. En átökin eru kannski ég mér þarna. Annars vegar erum við með markmið það að við ætlum að lyfta öllum þannig að geti tala góða íslensku. Ja. Og það vitum við að á leiðinni þá munum við halda niður í þeim sem að standa veikar, eru innflytjendur eða búa einhver leiti ekki að einhverju svona mentakapitali á heimilu sínum eru lástjætt og það eru, hérna, þá er eiginlega þessi stefna heldur þeim niðri. Hinn kosturum við að segja það, við viljum ekki að tungumálið verði til stjættaaðgreiningar og þá slökum við á hér. Þannig að... Já, en það bara, þú veist, það heitir bara undanhald. Sko, af hverju á íslensk tunga að gjalda fyrir þetta viðhorf? Þetta er bara svo í barnaverndarmáli, sko. Þú getur haft alls konar sjónarmið að því hvort að foreldrarnir eigi hérna hvort að sé ástæða til að taka tillit til foreldrarna og þeirra tilfinninga og réttlætið í veröldinni, en barnið á bara aldrei að gjalda fyrir það. Íslensk tunga er bara svolítið eins og barn í barnaverndarmáli.
Það eru alls konar sjónamið, það eru alls konar sjónamið sem við getum blandað inn í þetta og ég meina en ef viljin til staðar að jafna félagslega stöðu fólks eða að viðhalda henni, viðhalda mismunun, það er það sem að ræður úrslitum. Það er hægt að nota tungumálið til að búa til stéttaskiptingu. Það líka hægt að nota tungumáli til að jafna stéttaskiptingu. Með því að gefa öllum kost á að læra bara góða, gott íslensk mál. Þá þarf bara rísa átak, sko. Það þarf rísa átak og ég meina af hverju ættu við að veigra okkur við því? Við erum bara að gera það sem gera þar. Það er einmitt máli, það þarf rísa átak, sko. Og hérna, Snorri Másson var nú skrifundu daginn, við vorum nú í hérna sjónvarpinu og hérna MBL, hérna ræði þetta og hann bara tala í íhaldsstöðinni dagmál. Jú, hann bara tala hérna að það þyrfti að búa til helling af ruslefni og hérna, það má alveg takundi það, það er að segja að það skiptir máli að hérna það sé til bara hvers kyns efni á íslensku og meðum ekkit vera hérna hugsa það að við þurfum að búa til svo rosalega alltaf ég vera gullaldar bókmenntir menningalegt efni sko, þetta alveg. Þarf að vera bara hverskins efni og hérna allt rófið og efni sem að sko höfðar til barna og unglinga vegna þess að sko eins og ég segi, börnum og unglingum er nákvæmlega sama tungumálið á efninu þau hafa gott vald á ensku hérna ef efni á ensku er áhugaverðara, meira spennandi heldur en efni á íslensku, þá veljaðu efni á ensku og þá verðum ekki að hérna að þá verðum ekki að fara fram í íslensku meðan þannig að þetta þarf bara að það þarf að gera gífurlegt átak þarna og svo líka sko held ég að hérna við þurfum og ég hef lengi talað fyrir því að sko við þurfum að taka sko alvöru umræðu stöðu ensku á Íslandi sko í staðin fyrir að segja bara eins og venja já, hérna við tölum íslensku á Íslandi að þá verðum við að sko viðurkenna það að hér verður í framtíðinu og að einhver leiti orðið enn tvítingt samfélag það sem að enska mjög mikið notuð og sko því held ég verður ekki breytt en við þurfum hins vegar að sko eins og Kári Stefánsson talaði hérna einhverju viðtali í sumar við þurfum að draga einhverja línu og segja við förum ekki yfir þessa línu hérna við ætlum að nota íslensku á þessum sviðum við þessar aðstæður og svo framvegis við ætlum að sætta okkur við það að hérna enska sér notuði ýmsar aðstæður en ekki þarna Ég algjörlega ósammála núna. Ég finn alveg bara, ég svo ósammála. Þú ert ekki að gefa enskunni neitt? Nei. Ekki einu svona ískápin sem að segja hvað það vanti mjólk? Nei, ekki neitt. Vegna þess að það ekki tætt að bera þetta saman við samfélög eins og til dæmis segjum Írland, þar sem að enskan sko annað tungumál. Við erum ekki, allir þeir sem að flytja hingað til Íslands, þeir eru ekki einu sinni, minni hlutin að þeim raunverulega ensku mælandi, þetta fólk sem með þriðja tungumálið, áttum okkur á því. Þannig að enska á bara ekki að eiga neina stöðu hér í íslenskum málheimi og við sko, við erum svolítið eins og froskurinn sem að bara komi núna í pottin og það verið að hækka hitan hægt og rólega og við áttum okkur ekki á því að við erum að löngu soðin. Já, við erum löngu soðin. Ef við myndum stökkva á barminu móni þá myndum við náttúrulega bjarga okkur sko. Við erum bara orðin svo samdauna ástandinu og ég vil stökkva upp úr þessum potti. Bara strax, ekki seinna en strax ég held nú einmitt sko af því það ennþá hægt að gera eitthvað ég held nú einmitt sko það sem loftslagsbreytingarnar jú, en ég held einmitt að hérna, með því að viðurkenn ekki að enska komin til að vera þá síðan við einmitt froskurinn í pottinu við hérna vegna þess að ef við viðurkennum það ekki að þá hérna líka minni líkur á við grípum til alvöru aðgerða og draugum þessa línu. Við útrýmum ekkit enska hérna samskipta mál hérna mjög víða og sko allt í lagi við hérna ef við ætlum að hérna losa okkur algjörlega við hana þá náttúrulega þarf svo mikið átak að það engin leið að gera ráð fyrir að verði ráðist í það. Já, ég algjörlega ósammála því að það sé eitthvað óvinnandi vegur. Enskan fyrst og fremst í tengslum við ferðaþjónustuna.
og þar er verk að vinna í ferðaþjónustunum. Og í háskólanum, Jú, reyndar út af þessari samkeppnisstöðu hérna á fræðasviðinu. Þú varst að segja rétt áðan að hérna að sko hvar sem að gengjum í framhaldsskóla þá heyrðum að hérna talað ensku. Það er ekki tengslum við ferðaþjónustunum. Nei, það er í tengslum við stafræna veruleikan. Já, já. Það er í tengslum við stafræna veruleikan. Það er verkefni gagnvart unga fólkinu. Síðan í hérna almanna rýminu og á þjónustusviðinu, þar það ferðaþjónustan. Þar er líka stórt verkefni að vinna. En þetta ekki óvinnandi verkefni. Þetta bara svolítið spurningum að setja, draga bara línuna strax og segja, hérna, hingaðu ekki lengra. Það í gildi málstefna á Íslandi. Og það var samþykkt líka þingsökt ályktuna til að fyrir fáum árum að íslenska skildi vera hérna opinbert mál í öllu hinu og öllu almannarýminu. Þetta svolítið spurning bara það og var sett fram aðgerða áætlun þar En það bara engin eftirfylgni. Það ekkert verið að fylgja þessar aðgerða áætlun. Það ekki verið að gera neitt. Það verið að búa til falleg orð á blaði, svo gerir engin neitt. Ég bara kalla eftir því að eitthvað verði gert. Og ég held að það sé hægt að snúa þessari þróun við en þá ef eitthvað verður gert. Já. Þetta eins og með loslagsmálum. En myndur ekki vilja velja hvað gert, Ólína, því að kannski er þetta hérna, vinna hérna, heitin á fyrirtækjunum og matselunum og kannski er þetta auka íslensku kennslu fyrir innflytjendur. En þú vinnur líklega ekki enskun á internetu? Það er spurning um máltæknistefnuna. Ætlum við að fara yfir í það að gera sambarilegt efnis hérna, aðgengilegt á íslensku? Við höfum aldrei farið út í það að hérna tala yfir kvikmyndir til dæmis og sjónvarsefni á erlendum tungum. Jú, barnaefni, það var gert á... Já, það var gert á tímabili. Já, barnaefni, en sko, eins og bara almennt. Þjóðverjar hafa alltaf gert þetta. Alltaf og bara sjá ekki eftir einustu krónu sem fyrir það. Þannig að í Þýskalandi heyrir þú hvarvetna þýskuna. Hún bara fyrsta máli. Já, en hérna, það kannski ekki alveg sambærilegt hérna þjóðfélag við okkar hérna við erum ör þjóðfélag og það hérna við komumst ekki undan því en ég held að sé nú ekki rétt að þjóðfélag er ört vaxandi ég held að vaxandi vegna fjölgunar útlendinga en hérna Eiríkur hefur ekki trúað því að sé til orða og hérna íslensku yfir allt sem hugsar í heim nei en ég held að sko en það nú er ekki rétt að hérna enskan sé bundið ferðaþjónustu hún er líka hérna í byggingariðnaðinum það kom fólk til mínum daginn að hérna tengja ljósleðara það talaði ekki íslensku og svo framvegis þetta Já, er í sko, ótal störfum það sem ég að segja að í byggingariðnaðinum og víða einmitt í hérna verkamannavinnu og iðnaði sko þar fólk að tala ensku sem hefur þú ekki ensku sem móðurmál það sem ég að segja það er þriðjamálsfólk ég veit það en það sem ég að segja er sko að hérna enska er samskiptamál, hún samskiptamál milli hérna mismöndi hópa útlendinga sem koma hingað þó þið ekki ensku móðumáli hún samskiptamál milli okkar og þessara útlendinga og hérna og ég hef hérna sagt ef verður ekki gert eitthvað róttækt þá verður íslenska ekki lengur aðal samskiptamál á Íslandu miðja öldina Þú er til að segja ef við gefum ekki eftir kröfum Ólín þá getum við enda með því að við missum íslensku hennar harðlínu stefna ef ég má orða það fyrir það kallað harðlínu stefna ég bara afþakka þessa okay. nafngirti ég afþakka það að láta hérna berja mig og mín skoðana sískinni með orðum eins og harðlínu stefnu rasisma þjóðrembu ég bara afþakka öll þessi orð og ég afþakka hann afþakkaði líka ég afþakka líka undanhald og Ég meina, það nú ekki jafn ljótt orð og reyðareksmaður sem að ég hef þú aldrei notað þig en aðrir hafa notað. Kann ágætlega við það, en hérna... Spurningin það, ef að það væri farið eftir svona að hérna, aldrei að víkja stefnunni, að það gæti leitt til þess að við myndum missa íslenskuna. Þetta segja það, að sú stefna geti raunlega unni gegn markmiðsum. Í það held ég sko, ég held að það sé miklu skynsamlega að hérna gefa eftir að átta sig á því að hérna þjóðfélagið er breytt, heimurinn er breyttur, við erum hér með
sko gífurlegan fjölda útlendingum og þeim heldur bara áfram að fjölga og það alveg sama hvað við gerum við hérna, við kennum þeim aldrei öllum íslensku bara leið og þeir eru konurinn í landið. Þannig að það nú ekki verið að tala það. Já, já, sko, við erum að gera að segja það að enska. Hvað áttu þá við með að gefa eftir, Eiríkur? Hvað áttu við? Ertu þá að tala skipulegt undanhald eða ertu að tala bara uppgjöð? Hvað ertu að meina? Það sem ég að meina að við hérna tökum alvarlega umræðu það, hérna hvar, sko, hvernig enska notuð á Íslandi, hvernig við hérna sættum okkur við að enska sé notuð, ákvaða sviðum hvort að hérna, hvort að sé í lagi að hérna enska sé notuð á vinnustöðum og svo framvegis og en já, sko vegna þess að því vegna þess að því fylgir það að hérna að við ákveðum þá að hér ætlum að draga línuna við ætlum ekki að leifa ensku hér Er það ásættanlegt til dæmis að inn á elli heimilu landsins þar geti starfsfólk ekki talað við vistmenn er það ásættanlegt, sko, finnst ykkur það bara, í alvöru ásættanlegt hver til, er staða vistmanns Sjáðu til Ólína, þetta er nákvæmlega það sem að ég vil að sér teki til umræðu hvað er ásættanlegt það er hérna að sumum tilvikum getur verið allt í lagi að enska sé hérna vinnumál, öðrum tilvikum ekki og ég vil bara við hérna í staðin fyrir að bara valta yfir allt saman og segja þá að sama gilda allstaðar þá vil ég við segjum hérna við viljum að fólk á elliheimilum að það geti talað íslensku við starfsfólkið en hérna á einhverjum vinnustöðum þar sem er eingöngu fullfrýst frýst fólk þá getur verið allt í lagi að enska sé vinnumál. Það sem ég er að tala er sko, eitthvað svona. Ég held sko, svona hlutir hljótanum bara alltaf að leiða af sjálfu sér. Til dæmis ef það bara erlent vinnuafl á einu vinnustaf, þá gefur auga leið að íslenskan verður ekki töluð á þeim vinnustaf. Það gefur auga leið. Nei, en hefur blandað. En til dæmis á blönduðum vinnustöðum, ég á vinnustaf þar sem eru kollegar sem ekki tala íslensku. Eigum við til dæmis á framkvæmdastjórnarfundum að hérna fara að tala ensku af tillitssemi við þá? Ég segi nei og ég hef verið algjörlega hörð á því og annar þeirra kom nú bara og þakkaði mig fyrir og sagði heyrðu þetta varð náttúrulega til þess það að ég þarf að hérna skilja íslenskuna varð bara til þess að mér hefur, þú veist, það hefur bara hjálpað mér mikið. Þá er það bara þannig, þeir fá að tala sína ensku, að þeir eru ekki alveg fúlbefærir á hérna íslensku, en við tölum íslensku við hinn. Það er bara þannig. Og ég meina, mér finnst þetta engin, harðlína, þetta er engin harðlína, þetta er bara, þú veist, auðvitað viðurkennum maður það að það er ekki allir með íslensku að móðumáli hér og það þarf að taka tillit til þess að marki, en það á ekki að slaka á kröfinu að málum hverfið sé. Íslenskt. Þetta minnst þetta samt vera kjarnin í svona ágreiningi ykkar. Ég bara fæ ekki, íslenskan ekki fundið orðin til þess að búa til nafni við, ef ég segi bara bókfestukenningin, að þá er það þannig að hérna, þið viljið bæði íslenskunni sem best og hérna að hún lifið til framtíðar. Þannig að sömuleiti lítur Ólína á að stefna þín sé kannski eitt af þessum hættulegasta fyrir íslenskuna og þú á móti lítur á að stefna Ólínu sé eitthvað hættulegast fyrir íslenskuna. Nei, nú ertu að leggja okkur báðum orðinu. Ég held við sem hvort þannig. Já, já. Nei, þú telur verið að hætta á þessari... Já, ég held að ef að, sko, já, ég myndi segja að við stefnum bæða sama marki en það er verulegur áherslu munur já. Á því hvaða leiðir við viljum fara. Ég vil ganga taka stíga fastar og fjöl, hvað varðar þetta? Heldur en Eiríkur telur ástæðu til. Mögulegt kannski líka ég er bara einmitt, sko, skoðum þetta aðeins ég var að nefna áðan vist heimilin ef að gamalt fólk skilur ekki lengur fólki sem á þjónaði en þegar þú kemur inn og veiting ég finn vaksandi óþol í kringum mig varðandi það að fólk er að koma inn og veitingastaði og því er bara ekki boðið upp á að tala íslensku að fólk þar kann ekki algengustu orð yfir bara réttina á matseðlinum það getur ekki sagt góða kvöldið og það er ekki spurt jafnvel can you speak English please það er bara sagt speak English Og ég var bara núna síðast að tala við nokkra skólasystur sem var bara sögðist ekki þola þetta lengur. Væru farnar að veigra sér við því að fara inn á veitingastaði að því að það færi svo í skapið á þeim. Sko, þegar þetta er orðið svona,
er þá ekki farsælla að setja sér eitthvað mark um það, að það sé eitthvað lágmarks kunnátta í íslensku, að það sé eitthvað lágmarks geta til staðar, þannig að það sé þá líka þetta sína umburðalendi, hlusta, fara yfir í enskuna þegar búið er að reyna íslenskuna, hjálpa bara fólki að aðlagast málumhverfinu. En það þýðir ekki að setja einhver slík, hérna, ég alveg sammálega að auðvita á augum að geta gengið inn á veitingastað og talað íslensku, en og þetta veldur auknum pyrringi sem aftur sko getur hérna leitt til útlendinga andúðar og svo framvegis. Akkurat. En hérna stundum er það bara reynt fárálegt eins og þegar ég ætlaði að panta mér einn espresso og þurfti fékk ekki afgreiðslu fyrir því að ég sagði one espresso. Þannig er ekki svona að skilja sko. Einmitt og ég hef oft talað það og skrifað það að hérna ég held að sé hægt að gera sko með tiltölulega litlum tilkostnaði mjög mikið í því að kenna fólki sko orðaforða sem tengist í starfi sem það vinnur við sko. Ekki byrja að beygja hestur eða eitthvað svoleiðis heldur bara að kenna nöfnum Læra réttur. Bara orðið hestur. Já, já. En, það er bara allt í lagi þú setir allt í nefnufall fyrstu þrjá mánuðina, svo kemur hitt. En málið þess að markmiðin sko, ef við ætlum að gera eitthvað stórkostlegt átak, þá hérna þá kostar það heilmikla peninga og ég fór nú hérna í vor þá skoðaði ég hérna fjármála áætlun ríkisstjórnarinnar til næstu 5 ára og það er ekki að sjá hérna nokkrar vísbendingar um það þrátt fyrir sífældar heitstrengingar um að hérna að ég gera átak í þessum efnum ekki sjá nokkrar vísbendingar um að ég setja nokkra aukna peninga í þetta og það ekki sjá í fjárlögu næsta árs heldur það talað hérna það átti að leggja fram hérna þingsályktun hérna eflingu íslenskunar í fyrra það var ekki hún á áætlun núna leggja hana fram í október það nú að verða lítið eftir október þannig að sko það sem ég að segja hérna Ég hef líka áhyggjur af þessu. Já, við verðum að setja okkur sko einhver markmið sem eru raunhæf og hérna og verðum að þrýsta á stjórnvöld og stjórnvöld verða að standa sig já. Þau verða að standa í lappirnar í þessu máli þau eru ekki að fylgja eftir sinni eigin stefnu auðvitað sko, já, og það rétt sem Eiríkur segir það þarf auðvitað fyrir allt kostar en einu sinni var nú sagt vilja er allt sem þarf það þarf náttúrulega viljan er náttúrulega grundvallar skilyrðið og það þarf vakningu meðal almennings og samhent átak almennings og stjórnvalda. Líka kannski hugmyndum það að stjórnvöld geti gripið til aðgerða. Ég man eftir einu þessum samtölum sem ég átti við innflytendur íslenskuna. Að þá kom ég svolítið óvart að einhverð er að ég talaði við mikið fólki, ég ætla ekki að eigna þeim öll sömu skoðuna, en ein kona sagði það vantaði ávinningin af íslensku kerfinni. Og ég var að spyrja á hvernig geti hann birst. Já, til dæmis í því að það veri skilirði að þeir sem var að afgreiða frammi á barnum eða í kaffihúsinu, kynnu íslensku. Og þeir þyrfti að skila hérna, þriðja stigs íslensku prófi til þess að fá það. Og það veri betra launa heldur en að vera vask upp. Já, og ég veist þetta svona svolítið grimt og svona. En ég fór svo að hugsa eftir á. Ég fór að hugsa. Já. Ég bara sé ekki þessa ríkisstjórn eða nokkra aðra ríkisstjórn að telja að stjórnvöld á Íslandi hafi vald til þess að setja það að enginn megi afgreiða í bakaríi nema hafa klárað þriðja stigs íslensku próf. En sko það væri nú hægt að setja líka lög hvernig má birta íslensk hérna fyrirtækjaheiti. Einu sinni var það í lögum. Ég held að stjórnvöld telja sig ekki hafa vald til þess. Ég held að þau lítið svo á að fyrirtækin verði bara hafið þessu náttúrulega best. Þau líta, þau sko, okkur ættu þau ekki hafa vald til þessu. Lög er lög. Ég veit það, en ég held að stjórnvöld lítið svo, ekki svo á að þau geti verið með svona inngrip. Nei. En stundum þarf inngrip. Stundum eru bara aðstæður þannig. En það hefur komið fram sko að hérna, það er voða lítill áhugi í ferðarþjónustinu með rekstraðalegi ferðarþjónustinu á því að efla íslenskuna og hérna það kom fram í skýrslu sem var gerði fyrra hérna, í samvinnu Árnastofnunar og Háskólans á Hólum að jafnvel heyrðist það sjónarmið hérna að það væri best bara að nota eingöngu ensku sko, í ferðarþjónustunni og þannig að hérna og fáir sko engir eiginlega af þeim sem var rætt við í ferðarþjónustunni sögðust hafa hvatt starfsfólk sitt til þess að læra íslensku. Eitt sem að mér hefur til dæmis dottið í huga, því að nú er sko í gildi íslensk málstefna, það mætti líka, talandi um ávinning, að fólk sjái sér ávinning, einhvern ávinning í því að hérna að rækta íslenskuna. Það mætti setja inn einhverja kvata fyrir ferðaþjónustuna.
Til dæmis þegar verið þeir að sækjum opinbera styrki til hérna ríkisins að styðja við íslenska ferðaþjónustu það nú æði oft gert að það sé þá bundið skilirðum að það sé ykkur framfylgni við íslenska málstefnu til dæmis það allt takt, sko. Og það mjög aðtöklisvert til dæmis að samtök ferðaþjónustunar þau hef ekki sett sinna eina málstefnu Nei. Ég hef spurt hérna formann samtakana hvað þetta annað því og ekki fengið nein eða sett bara Já. Fengið þess svör að það hef ekki verið gert og þegar ég hef spurt af hverju þá hef ég ekki fengið nein svör Emmeit, þetta bara eitt dæmi Já, talandum svona landamæri, þá held ég að fólk sem vinnur í ferðaþjónustunni getur sagt okkur öllum að þetta bara löngu gerst að enskan bara ríkjandi mál í öllu fyrirtækjum og það eiginlega ég held að bara fólk sjá ekki hvernig það væri hægt að snúa því, sko, því að það bara búið að skipta Já, ég hérna, það ekkert ómögulegt ef að það raunverulegur vilji, en kannski bara viljan ekki til staðar og þá vorum við náttúrulega í verulega erfiðri stöðu, sko. Já, það erfitt að sjá hann ekki til staðar, nei, en ef hann til staðar, þá hægt að bjarga þessu. Það vantar svona alvöruna í þetta, þannig að sé ekki að þetta kallið eitthvað bara, þetta eiginlega ennþá á svona hátíðaræðu stöðu. Já, og upphafningarstigi sem er mjög óþægilegt. Já, og líka, einmitt líka að vera að lýsa sko, stöðunni sem miklu betrun hún er. Já, ég held að sko, stjórnvöld ger sér alls ekki grein fyrir stöðunni, sko. Sýnist það? Erðu, Ólína og Eiríkur... Kæra það ekki verið að koma, þetta nú líklega mikilvægast að menninga umræðin sem við getum haft hérna, ekki? Því að við höldum þessu ekki að þá náttúrulega menningin okkar farin, en svo segir fólk. Erum kæra þakir. Takk fyrir. Og við höldum áfram að reyna að skilja samfélagið hérna við Rauðarborðið eftir augnablik skiptum við nýjan kafla. Hvernig getum við réttlætt að 63% eblingarkvenna eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við ætlum að snúa okkur núna til Palestínu. Það sem eru átök og ykkur hryllingur framöndan. Við höfum nú rætt þetta við Rauðarborðið frá ýmsum sjónarhornum og munum gera það. Verður meðal annars hluti af þættinum á morgun. En Mér langar að fræðast um Hamas og hef fengið hérna Sverri Agnarsson til mín. Ertu velkominn Sverri, þú ert hefur verið svona talsmaður palestínum manna lengi. Já, talsmaður, ég bara Nei, tala máli þeirra, tala máli ekki formlega alls ekki. Snerist til múslima trúar. Nei, þessu langt sér í manna. Langt sér. 52 ár. Já. Og þú hefur verið að svona fjallumynda meðal annars bara á Facebook. Ja, á Facebook aðeins, já. Það var leini. Það var blokkar í það, því að saman nefndi hann svo oft, þá var við ekki takmarkaðan að ganga Facebook. Já. Hérna, maður sé það á þessum fæstuðinum að þú ert fróður við svo sögu. Það sem ég ætla að fá því hingað til að segja mér. Var bara, hvað Hamas? Já, Hamas, þú byrja að útskýra Hamas, þá verður að útskýra líka með múslimska bræðralagið. Þegar það Hamas upprunin þaðan. Yasin, þannig að stopnandi Hamas gamli aðurinn hérna, hann var upprunilega í múslimbróður út. Eða hvað sem bara segja múslimska bræðralagið. Það hérna, það sko, flestir miskilja sko að halda múslimska bræðralagið sé einhver svona alheims samtök. En múslimska bræðralagið það eru bara deildir í ólíku landi og það eru allar sjálfstæðar. Og Sýrland var náttúrulega mjög, sko, var mjög hérna herskátt múslim bræðralag og það þaðan sem það berst í Palestínu. Og það var herskátt í Sýrlandi vegna þess að frakkarnir réðust á það. Þeir voru náttúrulega aldrei sáttu við frönsku yfir á. Þannig að þá var sýrlenska múslingabræðalagi var mjög herskátt. Og það var það sem... Á hvaða tímabili er þetta? Þetta upp á 1940. Það upp á 1940 þá fyrir að stopp sko. Fyrstu sko bræðalagsambundum byrjaði að myndast upp á 1920.
En það var bara einskorðið við Egyptaland, en svona upp á 1940 voru að dreifast til annar arabalanda og nú er múslimsk bræðarlag meira til Evrópulandunum. En það ekki, engin sameiginleg samtök, það engin miðstjórn, þetta allt sjálfstæð félög sem heita þetta. Já. Og hafa ákveðna svona hugmyndafræði sem þá íslensk. Þetta svona samvinnureyfingin, þetta hugsun eða hugmyndir sem að síðan spretta upp og hvert samfélag mótar það að sínum hætti. Jú, en sko, múslim bróðandi Túnis er mjög liberal og þeirra að vera í ríkistjóð og sama í Marokkó. Það getur ekki alveg sagt það, sko, því að hvað fylgðaði kópaskýri var náttúrulega undir sambandun, ekki satt. Já. Þannig er ekki alveg samfélag. Það er ég að vera kaupfélög og samfélagreiningin til í Nóri og Skotlandi og Baskalandi og víðar. En það er önnur samlinging svona því ég hef notað stundum vegna að Lísa Hassan Albanas stopnanda Hamas að hann var svona með svipar áherslu bara á Jónas og Hriblu og hérna og ungmennafélagsreifingin sko vildi bara sækja að ungmennafélagsreifingin að ungmennum færa að sækja eigin menningu og hætta þessu dagar við breska menninguna og fara um kvöldskóla og mennta sig. En svo var hann náttúrulega á bakvið þetta er svona sjóðurnis hugmyndir já, svona ungmennafélagshugmyndir og nation building þannig að við eigum að móta okkar eigin hérna framtíð já, og leiti okkar eigin menningu og við gerum það með því að styrkja okkur sem einstaklinga já. Með því að vera læsir og vera heilbrigð sál í hraustum líkama í ungmennafélagshugmyndi byggja með okkur samfélag milli manna já. Nei, en hann var friðsamur, hann vildi ekki hefnda verk og það byrjaði ekki fyrir, sko, fyrir hann er myrtur af útlendur Nassers og þá voru margir hans fylgismönnum sem fór út í það að fremja hryðjuverk og það, eftir mikla pyntingar í fangelsum, þau voru alltaf pyntaði þetta geðveiki sem fangelsum hann. Og hérna þannig að þetta hafði ljótsáu bara eitthvað í það en hann var alltaf móti hefnda verku, en hann hafði samt skrýtnar áherslu því að hann var upp úr 1930 fann að lesa Hitler, hann var hrifin af sko boðskap og þá var það þú nasjónalsósialismi, það var ekki nasismi sem slíkur. Þannig hann hvað sá hann í ég veit það ekki, það var, ég hef svona það sem hann síði, það var bara svona eins og menn sá það bara að svona það var þjóðernishreyfing og sósialistisk hann hafa ekki aldrei farin eitt lengra, það var ekki byrja að diskutera að drepa gýðing á þeim tímum. En það var hann í Egyptalandi eða ekkert engin sérstök vandræði með gyðinga. En þessi hreyfing, múslimska bræðralagið, það náðu nú unnu nú kostningar í Egyptalandi ekkert fyrir svo löngu síðan? Nei, unnu, já, réttu Egyptalandi, náðu Egyptalandi, voru nú verið að sjanghæði, eða sem bara rakni burtu að Evrópusambandinu á Ameríkunum. Já, og þetta er hreyfing sem að stendur djúpum rótum í samfélaginu vegna þess að þau eru með skóla, ýmislega svona félagslega aðstóð. Já, það er mitt fyrir þá í Egyptalandi núna. Já, en ég meina í þessu löndum, þannig hefur hýslast út í samfélagið já. Og eru kannski svona sterkara félagslegt afl heldur en margir stjórnmál okkar. Já, en það var líka sko að gamli Hassan Banna, hann var sem sagt kennari upprunalega. Og það var mjög svona sterk tradisjón að læra að verða kennara. Það var sem sagt, þeir mátu það svona best til að hafa áhrif. En það verður breyting þarna þegar þeir sitja í fangilsinu, öll forustan, voru pyntaðir. Já, alveg í baku fyrir ógæslefinu. Mæta miklu ofbeldi og þá koma þeir út og með hvað? Þá hugmyndum að það sé ekki hægt að komast til framtíðar í samminu eða undir óbreyttum stjórnvöldum. Einhvern veginn svo leiðist, þeir hérna allavega þeir frömdu einhvers konar pólitísk morð og urðu svo útlagi flesti þeirra. Já. Og margir þeirra þóru sko þá sem tíma kemur upp olíumálið í hérna eða olíuðnaðin í Sádi-Arabíu að vaksa og þeir fóru margir þá var alveg straumur að Egyptum þangað og þeir Egypt voru vel menntaðir þannig Sádi-Arabíu bara ekki. Þannig að þetta var mikið af egypskum áhrifum sem fór yfir til Sádi og þar á meðal þessir öfgamenn eins og bróðir Said Qutb, hann fór þangað. Og þeir voru sko, voru svona uppbretta hugmynda Al-Qaida en gegnum það. Það var þeir var ekki mært í Egyptalandi því grasrótin í múslimska bræðarnir vildi ekki með að hafa. Já, hver var þá grasrótin? Það voru bara gömlu fylgismenn Hassan Albanna með sem þetta gengið í skóla hjá honum og alls konar samtök. Já, og hvað vildu þau? Þau vildu bara vinna áfram eins og höfðu gert að reyna með menntun breyta hlutunum. Já. En Hamas, hvernig að vera þið til?
sko, eins og ég segi, sko, Hamas verður til í kringum 1987, að með minni, 86 eða 7. Mm. Og það þessi Yasin, Ahmed Yasin, sem gamall svona imam, lærður muslimskur fræðimaður. Og satt nú nokkuð lengi fangilsum líka. Mm. Og hann sem sagt upphalsmaðurinn að því. Og þá skrifar hann, það skrifar sér tjartela það sem fólk ennþá að pæli, það sem sagt 1988 og það er mjög sem sagt svona, hvað maður að segja, svona, hvað maður að segja, öfgjarkent eða svona fundamentalist plagg. Og þar er algjör bara, það er, sko, þegar menn segja sko, að reka Íslandsmenn út á haf út og svona, þá bara er menn að, sko, það er sko, arabískan er nákvæmlega íslenska með alls konar kenni, alls konar svona, hvað maður að segja, svona sjónræna lýsingar. Mm. Við segjum drullar út í hafsauga. Mm. Það segja það bara araba líka. En það þýði það ekki að það er að reka allavega haf út, þú ert bara út fáðu burt. Mm. Og þegar þið segjast vilja hérna útrýma Ísrael, þá voru það ríkið Ísrael, það getur að útrýma öllum Ísraelsmönnum, það hefur aldrei verið á dagskránni. Mm. En það eru múslimar skildu þess að sjá gyðinga eða búa þeirra svæðin. Mm. En í hvaða, þetta er þetta palestínsk hreyfing eða er þetta hreyfing sem að... Hamas er algjörlega palestínsk hreyfing sem bara en eru stopnuð upp úr þessu gamli hann að Yasin, hann var þess að leiðtói mörgska bræðarlagsins í Palestínu. Og í hvaða pólitíska umhverfi verða þeir til þannig að 87? Það er náttúrulega mikið, sko, þá er náttúrulega búið þess að og rosalega átök milli 70-80 sem voru, sko, þegar þeir drápu til dæmis, þannig að það var nú fata sem gerði það, alveg drápu ólympíuleikunum, þannig að 11 íþróttamenn og öll flugránin og ég man að til Leilu Khalid, falleg palestinsk stúlka sem allir vinstri sinni voru skotnir í, en hún var flugræningi. Mm. Og þá og frá PLO. Mm. Þannig að... Það voru PLO voru notuðu hryðjuverk í sinni baráttu. Jú, en það er það sem gerir sko er að þá voru sko svo fenguðir sko þeir eru stofnaðir Sýrlandi sem sagt þetta hérna þessi andspyrnusamtök PLO en svo eru þeir sko hafa aðsetur í Jórdaníu. Og það er 1970 sem það er þessi svarti september og það er svarti september samtökin sem, það var stofnir samtök sem þetta er svarti september og það er eftir þessum þegar þeir voru reknir frá Jórdaníu með fjöldamorðum og árásum. Mm. Og það voru reknir hrökklist í Líbanum. Núna er þetta þannig PLO eða ekki? Ég er að tala um, já, var PLO. Já. En í hvaða umhverfi verður Hamas? Hamas er verður til í þessu umhverfi. Er það þá viðbröð við því að PLO sigur orðið deykt? Þetta er í fyrstu intifada sem kallur þá er Hamas stofnað. Já, sko, það var þessi, ætlaði að segja, að milli 70-80 er þessi rosalegu hefndarverka flugrán og þessir olimpíuleikar. Svo fer eitthvað að slaka á upp úr 80 og svo er þessi fyrsta intifada og hún er held í 86 eða 7 og upp úr því er Hamas stofnað. Og intifada er viðbröð við því að svona samningaleiðin þykir ekki gangu. Það er eiginlega svona bara að koma svo uppreist saumaklúbana eða svona það uppreist sem alþýðuna bara. Ja. Og það er ekkit, það voru engin hernaðarsamtök með þetta var svona bara palestínskur almenningur reis upp og fóru að gera alls konar hluti. Að mótmæla stöðunni sem var og er óþól gagnvart sinni forustu geta tryggt enda var viðunandi ástand. Og PLO var að orðið alveg rosalega spilt á þessum tíma og er enn. Já. Og er Hamas, er það eina svona hreyfingi sem að verða til þessu tíma? Það eru einhver hreyfing sem verður til 2000 stöðum setna. Og það er svona bara samtök og það er eitt af þessum, það eru þrjú eða fjögur samtök sem er senda eldflögur yfir til Ísrael, en það er ekki bara við Hamas að saka og þeir hafa ekki alveg sko stjórna því, því að eldflögurna koma frá fjórum mismunandi samtök og bara einnir eru undir þeirra stjórn og láta ekkit vel á stjórn. Mm. En Hamas að það hafa svona herrarm. Þeir hafa þarna Qassam Brigades. Og er það þeir sem að frömdu hryðjuverkin? Já, og ásland Islamic Jihad sem er sjálfstætt fyrirbæri. Og þeir eru ekki undir Hamas. Þeir eru ekki beint undir Hamas. Og svo er það þannig sem var, ég kynntist því allir Egyptalandi, það sem svona samtök þurfa að starfa undir algjöru kúun og pyntingum. Þá verða svona einingar innan samtakana svona sjálfstæðar. Þannig að ég varst svona dagleg stjórn Hamas
yfirstjórn hafi geti sko sagt herdeildunum neitt sérstaklega mikið þannig að það sko ef þú ert í andspyrnuhreyfingu undir þessum formerkjum þegar ríkisstjórnin alltaf tæða eða andstæðan og löggan alltaf taka þig og pína þig til sakna að þá er bara heilu deildundan þurkast út af því einhver lætur undan pyntingum og segir allt það komið svo pyntingar aðferðnir orðna þannig að menn segja allt og þar lendur verður alltaf að hafa allar einingar innan svona samtaka algjörlega einangraðar, þess að verða svona sjálfstaldi sjálfstæðar. En yfirstjórn Hamas ber samt ábyrð á því sem Já, og þeir hafa aldrei sko, skorast ekkit undan henni, held ég. Nei. En þeir hafa ákala lítið að segja hvað þeir eru að gera á vígvellunum. Mm. Og svo var þessi árás og Ísrael, það var alltaf skipulat hann í algjörnum félum, það var eiginlega mjög fá sem við svona okkur um það. Það svo, margir sem tóku þátt í því. Já, en svo þegar þetta gerist að þá spórar þetta örugglega úr og með, þá fer þetta einhvern veginn bara út í algjört rugl og óbjöldi. Sko, en málið það með að sér, ég skil náttúrulega eins arbeidskuna og þegar þeir eru þarna að fana inn í þetta og segja náttúrulega alveg angbar sem mönnum finnst eitthvað rosalega skrítið eða svona eitthvað öfgakend, en málið það að allir múslímar segja alveg angbar mörgur sem á dag, þú segja alveg angbar alltaf, sko. Já, vil þú voru undir árastur alla vakbar. Og hérna... Bara skilir til með því að þeir heyrið það því að þetta er alltaf notað, það er eitthvað vont að fara að gera þetta í bíómyndum. Akkurat, en trúiðlega líka þannig að þegar þeir eru hlaupandi þá heyrið þegar þeir eru að skjóta þá að segja þetta fyrir bróðum minn og sem, þetta fyrir bróðum minn Hassan, þetta fyrir sýsti minn að fara tímu. Mm. Þeir eru semst í persónlum hefndaraðgerðum. Og samkvæmt stjórnarskrá Ísrael sem er gamla testamentið, þá er þetta bara lögleg hefnd. Algjörlega löglegt, þeir eru nú verið. En ef maður myndi vilja skilja Hamas, það er ekki samt þannig að það líkir svo kannski við einhverja frelsisreiningar eins og IRA sem hafði bæði her, arm og sér stjórnmála. Það er alveg löggild samlíking. Það er alveg löggild samlíking. Ég er af hann líka undir svona rosalegum og svona mikilli pressu og voru pyntaði til sakna þannig að þeir voru ákvæmlega leynd á milli svona álíka arma félagsins. Mm. Til þess að finna frið að þá hefur verið alltaf samið við þessar reymingar sem að hafa, eru svona tvískiptar, hafa stjórnmálarm og síðan herarm eins og ég er það í Baskalandi og endanum ef að á að vera friður að þá verður að semja við stjórnmála. Ég ger alveg ráðin og svo erum enn ekki alveg með þá reynu sko Hamas og flestir lesa þetta þess að stoppsamningarna frá 1988 sem margt hann breyst og svo heyrim alveg reglulega Hamas sem aldrei vilja frið. Fólk eru komandi inn á Facebook síðuna mín og skrifandi eitthvað ruglum Hamas á aldrei vilja frið og kenna mér eitthvað en það. Þeir eru komið 8 eða 9 friðatilbúð mjög alvarleg og 2006 eftir kostningasigurinn þegar þeir vinna raunlega kostninga þarna móti PA með sko þeir fengu 130 fulltrúa meðan PA fekk 70, það var algjör yfirburðir að þá hérna sko þá lögðu þau fram mjög friðatilbúð sem ég lesið og það var lagt fram þrisvar sinnum 2006 og sent á Hvíta húsið með það var algjörlega ignorerað það var bara ágætis tillögulega sem þau voru sáttur við allir þau semja bara á landamærum eins og þú voru 1967 og þeir vildu að fá sitt eigi ríki innan þeirra landamæra og buðu 10 ára vopnahlefi í Ísrael þá, en samþykki Ísrael þá vildu að það veri þjóðaratkvæðis þeir vildu ekki að það veri ekki pólitíska ákvörðu þjóðaratkvæðis En á hverju unnuði kostningasigur 2006? Það var spilling, það er sko flesti gáðu bannstæðan að PA eða PLO var orðið svo spilt og svo náttúrulega fljótlega upp úr 2006 það bara missir náttúrulega PA og Abbas missir andliti þeir eru konir í samvinnu við íslensku leiðinþjónustanum að klekkja á Hamas og þeir eru farnir að sko hérna, já, vinna með bandaríkjan móti Hamas Þannig að þú myndir ætla að það verið fleiri palestínumenn sem að styttu Hamas heldur en fatta Ég náttúrulega er kann ágætlega skoðan kann er búin að vinna þeir fleiri ára tugi Og ég hef skoðað þess að skoðan kannar sem eru gerðar í Palestínu og það er alveg áberandi, sko, það er sko núna síðasins ára 38 fyrir Hamas og 32 fyrir PA og hérna, en það er Hamas hefur aukist, sko. Og aukist eftir? Eftir þetta verða, já. Og svo, ég veit ekki, sko, já. Þannig að ef að á að vera einhver friður í Palestínu og Ísrael,
að þá verður að semja við Hamas. Já, og ég heldur sér ekki ná að drepa þú alla, það koma bara nýjir í staðinn. Málstaðin ekki að fara neitt, sko. Og alveg svo Hamas verður til þegar að bjöll og þykir og verður of deykt og gangu langt til undirgefni við Ísraels stjórn og þá sprettur upp. Jú, en það sem gerist náttúrulega sko að þeir ná þarna góðum samkomulagi þarna Simon Peres og Arafat var ekki með Clinton, vandar ekki stjórn, við einhvern Nobelsölun fyrir það og þá er sem sagt kemur þetta svona Oslo samkomulag sem átti að tryggja Palestínunum ríki og það var mikil bjartsýn í Palestínu þetta samkomulag. Og þetta sem að heyrir alltaf reglulega að þeir eru að klúður öllum samningum, aldrei vilja semja, enginn semja við, að 1969, þá voru bæði hérna, þá voru eiginlega öll samtök palestinumanna, upp á 1990, þá voru bæði Hamas og palestinumenn, PLO, tilbúin að samþykja landamenn frá 1967. En það hefur Ísraelsstjórn hefur ekki farið eftir þessu samningum. Nei, og svo var það... Álittur saminu þjóðana. Akkurat, og það er hérna þannig að þegar sko... Alltaf Peres er drepin, sá sem gerði því samkomulagi við Arafat, Simon Peres, hann er drepin bara fljótlega eftir af öfgamanni í íslensku og svo byrjar Netanyahu að hamast á að koma þessu samningur í Katanef og það er til myndmand á hann sem að tekið upp á honum óvitandi, þá var hann í heimsjókn hjá hérna íslenski fjölskyldu, einhverstaður í Palestínu, út af einhverju riðiverki eða einhvernum sárundum og þar er hann talað við fjölskyldum, sittum bara í sofa og einhver tekur upp það sem hann segir, og þá verður hann bara að monta sig að því að hann tekist að rústa þessu svokulluðu Óslóðsangumalagi algjörlega, og það monta hann sig að þannig að þeir vildu það aldrei en palestinumenn bundu miklar vonið við þetta. En heldur að þeir bindi vonið við það ennþá? Nú fannst mér nú svona við alla þessi atbyrðið þá kemur ljós að það er ekki líf í neinum sko friðarleið það er ekki svona það, sko, þegar það er náttúrulega 6 ár síðan en 2017 þá kom Hamas með sko, mjög sundurliðat plan og þar var nákvæmlega þetta sama á 2006 að þeir eru alveg tilbúin að samþykja þessi landamæri fyrir sjálfan sig og svo og líklega vitandi það að Ísraels stjórn mun ekki samþykja það ég veit það ekki En það sko, þeir vilja gera samkomulag eða friðarsamninga, nú ræður vestlunars menning öllu, bara tröllir öllu, en það er alveg mjög góð, stabil, sko, sátta leið innan íslam, sem oft eru beitt, til dæmis milli Ríkard Ljónshjarta og Salahuddin, að þá var getur opnalega. Kristni menn fengu aðgang á Jerusalem, máttu sem þetta viðskipti og það samkvæmum að hélt að langt að reysa lónsjarta dó, þá kom krossvarðin aftur. En það er svolítið samkvæmum sem þeir vilja gera sem kallað, þá voru það þeir kallað, sko, ég kallað skapandi vopnalega, framlengt vopnalega er það þitt á ensku, en aftur á móti, sko, þá er vopnalega bara ákveð að berjast ekki í 10 ár oftast og lifa á svæðinu en ánþess að berjast. Og kynnast og halda áfram að semja þar. Og svo samkvæmt bara til minn sem svo hefur að ræða við eins og Hamas sem er alltaf trúarlegt. Þá er múslum bannað annað en að bara sjá vel gíði hvað sem hann er búa. Það er alltaf verið. Eru dæmi það að skapandi vopnarlega hafi haldið í svona nútímanum? Það er alveg sko, ég svo þannig að rísa ljónsjarta. Jú, svo var það hérna Spáni. Alveg framundir sko 1200 þá ekki svona ofnilega. Ég er ekki alveg kynnt mér þannig að ég ger alveg ráð fyrir því. En leiðin til friðar, hver er hún að mati til dæmis Hamas eða palestínumanna? Nú þegar að viðist vera, eins og ég var að segja áðan, að þetta afhjúpa svolítið að það eru allar friðar leiðir eiginlega bara glemdar og það er eiginlega enginn sem er að mæla fyrir það. Ég var náttúrulega þú lokaður inn í girðingu í 17-18 ára að koma skorki lönd nýja strönd, það veitir einhver sérstaklega vonum fríð, er það? Nei. Og það er ekkert slíkt? Nei, og ég meina þetta með Netanyahu, hann er algjör, sko, hann er með þeim herskári, sko. Það þyrfti að vera einhvers konar vakning með að lýsa þess manna. Já, það er nú verið rætt um það hérna við... Þetta er auðvitað borða það sem að það er ekki hægt að sjá neitt frumkvæði frá þriðja aðila, allavega ekki Vesturlöndunum, bara Arabalöndunum. Það var nú alltaf aðeins, en það er alveg búið. Nú erum við bara, ég var sá hann að hvað heitir hann og það er hann í Fraklandi, Macron, því líkra æða, vá.
Það nú eru öll Vesturlönd komið bara í lið með Ísrael og því lítur ekki á sem hlutverk sitt. Þú mátt alveg verið í lið með Ísrael en hlutverk þitt getur verið það að stuðla friði. Það eins og löndin sem hætt því, hérna Vesturlöndin, en menn horfa kannski geta Kína gert eitthvað svoleiðsumindir, en síðan Jó. Hafa menn nefnt annað sem er að það gæti sagt, stuðningur við þessa harlínu stefnu Netanyahu gæti fallið í Ísrael, að þól ísraelsku þjóðarinnar fyrir mannfalli væri eiginlega vonin að það yrði færi hægt að ræða vopnalega. Ég held að væri frekar sko, það væri ísraelsku almenningu sem misti sem sagt, það er að segja það sem að gæti brostið já. Stuðningur en það virðist, hann er búin að enda á þrengja tökina og svo, herða tökina og svo. En svo er það náttúrulega þjóð sem að varð fyrir hryllilegum hryðiverkum og það þéttir ræðinar. Já, það var stíkt það. Mm. En það væri þá frekar að þegar þetta dregst á langin og þegar að fara að koma mannfall í þeirra röðum að það gæti Já, ég hugsa Já, maður heyrði fyrst, sko, alveg uppafinu þá heyrði maður, sko, frá Ísrael að þetta væri afleiðing af að svo Ísraels stjórn bæri ábyrgð þessu, hún hefðist að vita þetta og að sömuleiti væri þetta afleiðing af harðlínu stefnu gagnvart palestínumönnum þetta springi í andlit á þeim en maður heyrið það síður núna, nú vilja þau að Ísraels menna að rítari samlið þóna segja af sér fyrir að segja að árásin er ekki orðið til í tómorumi Sérkennileg og svo Hamas er alltaf ekki verið til nema frá 1987 og hvað fyrir þann tíma og þó að þetta útrými Hamas núna það breytir engu engu og ég hef það svo erfitt að sjá og skilja sko hvernig fólk getur hort upp á þessum morð núna og sem það er yfir 2000 börn hvað er að fólki maður skilur þetta ekki og ennþá einhverstaðar var álitið að í gær hefðu 700 fallið já. Og það er örglega margi fallið bara með að við setjum yndur eða saman sko alveg örglega Sér þú... Ég horfði mest á aldrei síra. Sér þú hvernig þetta getur endað? Ég, maður alveg hættur að reyna að spá en svo liðslaga. Ég held að sko, ef þetta verður þannig, sko, það er náttúrulega, nú er þeirra að fresta sari, land innrás og það er ekkit út af einhverjum gíslum eða einu þessu. Það er einhverjum vegna hótana frá Hezbollah. Mm. Og Hezbollah er ekkit sko er engin sko alltaf kann talað það sem einhver svona Hezbollah sko eins og þetta sé bara skæru liðar einhver stað sko þetta vel skipulagður her virkilega vel skipulagður her og þeir ráðu yfir flugskeytum sko og Ísrael þannig byggt það eru þrír punktar það Haifa höfnin í Haifa það einhver hérna raforkuver í Tel Aviv held ég að sé það eru þrjú svona kjarnar að þeir þurfa ekki nema þrjú skotmörk til að koma Ísrael á hliðina Þetta eins og Egyptarnar bara eitt skotmark að Aswan stíflan sko. Hún þessna eru svona Egyptar svona sko hlýðnir og góðir. Það bara eina sprengja Aswan stíflan bara Egyptarnar búið sko í ára tugi fram á. Og Ísrael jafn veikt með þrjá svona punkta og það þarf ekki nema fimm eldflaugar til að eða sex tvær á stykki til að rústa þessu. Og í gegnum Iron Dome sleppa þeim þessar rakettur palestinumann sem eru frumstæðri, það sleppar alveg 30-40% í gegnum með það Iron Dome þess að það er alveg 50% að fara í gegnum með það, þannig þess að það er ekki að skjóta með 10 sökum með þessi 5 og hvað eiga það marga? Jú, 2500 þetta er ástæðan fyrir því að það er ekki ráðist inn í Gaza núna, vegna þess að þeir þóra ekki þess að ráðast, þeir geta ekki staðist hana og þeir eru búin að hóta því ef þetta verið gert þá ætlaði að leggja Líbanon í rúst en Líbanon er virðist alveg sama, þeir eru í rúst þeir vilja bara stríð þeir vilja bara leysa þetta og eða verður þannig að vera ráðast inn í Gaza sko með landarás þá er þessi hótun á borðinu og þeir geta ekkert varnaði það þarf 10 en þeir eru 2500 þetta eru stóra og nokkuð vel öflugar flugar Það er það um Hezbollah í Líbanon. Já. Það er ekkit lengur eitthvað skærulegar í fjöllunum skilur í mismöndi fötum eins og sjóræningar. Þetta er alveg vel skipulagur her. Sjáum til hvernig þetta... Og þetta held ég að sé sko það sem heldur aftur af núna en ég veit ekki hversu lengi sko það heldur og maður skýr trættur um þetta. Þetta er eitthvað með enn bara að fara úr böndunum og það held ég að sé það bara lausnin svo að þetta fer bara úr böndunum og
við reynsum upp leifa þarna kjarnorkustríði eftir nokkra mánuði ef við lifum það. Já. Það til kenningar það að við sem byrjuð í þriðju heimsstyrjöldinni. Já. Og álita mál hvenær hún hafi byrjað. Nei, ég þori ekki spá fyrir það hvernig hann rólegur og það sé ekki gerast. Nei. Herðu, Sverrir, það ekki verið að koma hingað og tala Hamas og fleira. Takkilega. Takk fyrir mig. Og við höldum áfram hérna við Rauðaborðið að reyna að skilja samfélagið okkar og heiminn næsti kafli eftir augnablik. Húsnæðiskostnaður tekur meira en helming á ráðstöfunartekjum verkafólks í Eblingu. Hvernig þetta réttlæta það? Ebling stéttarfélag. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við rættum hér í síðustu viku hrunið eða kannski öllu heldur svona baráttuna söguna varðandi hrunið. Hvað var hrunið, hver voru fórnarlömbin, hver sigurvegarinn, hver ræður sögunni. Tilefnið var náttúrulega heimildamynd sem að Ríkisútvarpið sýndi í tveimur hlutum þar síðustu helgi, baráttan Ísland. Komu þá í síðustu viku og rættu þetta Þórður Snær Júlíusson sem var ráðgjafi við gerðmyndarinn en óskaði eftir því að nafnsittið afmáð úr öllu kynningarefni og úr kreditlistan og svo fekk ég félagsfræðing Jón Gunnar Benbrúk og sakfræðing Árna Daniel Júlíusson til þess að ræða hver var svona merking hrunsins og hver er baráttur söguna og niðurstaðan var svolítið svo að það bara allt óvíst hvar við erum statt varðandi það, hver er svona samílega merking sögunar fyrir okkur varðandi í hrunið. En til að hjálpa okkur að finna lausnina er hingað komin William Nordnason, heimspekingur, prófessor emeritus eða prófessor eftirlunum, býr núna í Bergen, í Björgvin, ef ég að segja það. Já, já. Já. Þú einn af höfundum rannsóknarskýrslunar, siðferðiskaflanum, það sem að var kannski mest lagt upp úr svona lærdóm og hvert við ættum að fara. Já. Við gætum byrjað hér og horti baka, mér langar kannski bara frekar að byrja bara þar og spurja svona það sem að þið lögðuð upp með. Hvernig finnst þið það hafa elst og kannski verið meðtekið í samfélaginu? Já, ég var einmitt að blaða í þessu í morgun í áttunda bindinu og einmitt eins og segir, við enduðum hvert kafla á svona ályktunum og lærdómum og það sem ég var svona kannski bara við þetta yfirlit þá fannst mér kannski skýrustu lærdómetin hafa orðið bara í bankakerfinu sjálfu er að segja, þetta er náttúrulega allt annað samfélag eða vissu leiti, sérstaklega þetta er allt annað fjármálakerfi sem við búum við og annað sem við náttúrulega settum þetta í mjög stort samhengi, það var meðvitað hjá okkur í siðfræði hópnum að setja sko að bankarunni gerist ekki bara í tómarúmi fjármálakerfis, það er stjórnmálamenn sem að skapa umhverfið og það er þjóð sem að sumpart klappar fyrir því og svo fram við það og fjölmiðlar og allt þetta. Við vildum koma þessum þáttum á dagskrá. Neitt bara því að segja þessi annað fjármála kerfi núna skuldarinn Íslandi, hann upplifða kannski ekki, hún finnst að vera bara nákvæmlega sama. En áttu þá við að það er búið að höggva af að þann erlenda hlutan. Já, umfangið og regluverkið og rauninni bara sem sé, umsvefin sem það er allt annað. Já. Og held ég eftirliti líka er sterkara en auðvitað sko, já, þeir sem að standa andspæni svona kerfi í fjötrum skulda og slíkt þeir eru auðvitað að upplifa þetta ekki en ég bara segja svona heildarmyndin sem maður horfir á sko okay. og hérna en já, það held ég að hafi þar held ég að hafi virkilega skila sér lærdómar og regluverkið og eftirliti sé sterkara og er umsvifin bara öll önnur og hugmyndin í bankakerfinu. Nú síðan, svona finnst mér við síðan ræðum svolítið um stjórnsýslu og stjórnmál og þar held ég að sé svona tvíbent að ég held að ímest að vera mjargvísli viðleitni þar og oft leita til, ég var nú lengi hjá Siðfræðastofnun og mjög oft leita til okkar svona um ráð og það var held ég mjög meðvituð viðleitni hjá í ríkisstjórn upphafi hjá Katrínu Jakobsdóttur og sett á stopp þennan hópum
um eflingu trösts í stjórnmálum og hann skilaði skýrslu og þá var litið siðfræðastofnunar að framfylgja þessum tillögum og það var ýmislegt sett á dagskrá og svona stefnuskrá heilindi var samþykkt en svo kannski var margt til þess að þessu var ekki fyllt eins fast eftir eins og við höfum vonast til, menn að auðvitað kom COVID setti mikið mark á þetta já, og tröstu, bara færði tröst og kannski upplifðu stjórnmálamennina þeir var hann á árangri já og ég held það en svo fór COVID og þá allt vakna stjórnmálamennin með það bara ég ekkert breyst í samanlega trösti þeirra sko. já og Íslandsbankasalan auðvitað var þarna stórmál og svo fannst mér svona eitt dæmi sem ég sá þarna sko tildurlega nýlega það er skýrslan um sjókvíaldi sem býsna svört skýrsla um sko það sem talaður veikburða og brotakenda stjórnsýslu og eftirlit og bara í mörgum liðum bara rakin mjög slæli vinnubröð bara svolítið í þá veru sem við höfum verið að tala í rannsóknarskýrslunni. En það fannst mér leitt og hérna En því að svo held ég að væri kannski hérna nefna í mér sönnu dæmi, ég er oft sagt sko að þegar verður að meta lærdóma að það rosalega flóki hvernig þjóð læri sko og hverjir eru að læra og hvernig birtist það og allt það og ég held að kannski svona svari sem ég myndi veita er að já, það þarf að svona lærdóma þurfa að síjast einhvern veginn inn í stofnanir og bindast þar og festast í svona faglegum vinnubröðum og starfsháttum sem að verða svona sem að skila sér þá í öflugra eftirliti og meiri fagmennsku og ábyrgð. Ég held að það sé alveg í minn dæmi þetta sko en þá er hugmyndið það gerist fyrst og svo fái almenningur meira traust á að við höfum að sé ykkur breyting og að við höfum eitthvað lært. Já, þá er tröst farið allavega að kallast á við trúverðuleika. Maður er ofta, þessi greinum er held ég mjög mikilvægur að tröstið og trúverðuleikin. Ég held að tröstið var hátt fyrir hrun, en trúverðuleikin kannski lár, miðað við allavega greiningur af svona skýslunar, þá var trúverðuleikin lítill. En kannski líklega hefur trúverðuleikin... Innistæðalaus tröst, blind og við höfum hagsmunni að þjóðin hafði stóri hlutar þjóðina skulum við segja erfitt að alhafa hér, höfðu hag af því að treysta. En kannski hefur þetta snúast einhver leiti við eftir raun að trúverðuleikin hafi mörgu tilliti aukist, til dæmis í fjármálakerfinu, en tröstið minkað. Og þetta er auðvitað mjög aðtingsvert og fyrir félagsfræðing að greina. Þannig eftir Katrín, þá orðar hún þetta einmitt svona. Hún segir að til dæmis frammi fyrir úttekt fjármáleftirlitsins á sölun og Íslandsbanka. Þá minnir mig að hún hefði sagt sko að því að þá upplifa allir það hefur bara ekkert breyst. Sem að þjóðin er mjög viðkvæm fyrir þessu. Það leiðu að kemur eitthvað svona að þá fellast fólk í hendur og segir það verður ekki breyst. Þá hefur hún sagt, ég held að bæði þar og var þetta ríkisendur sko, sagt að fyrir hrun þá hefðu kannski þessar skýrslur ekki birst. Og það er svona ég andaði sem að þú ert að lýsa. Já, og ég er sammálan þetta. Ég er algjörlega ósammálan því þegar fólk segir það hefur ekki breyst. Ég skil vel að og þetta er oft sagt vegna atburða. En það sem er mikið var að horfa að vera viðbrögðum við atburðunum. En ef að hegðunum breytist ekkert, þá erum við ekkert kannski betur sagt með þessum skýrstur að það. Sko, ef að hegðun eftirlistofnana og þeirra aðila sem að hafa hlutverk og ábyrgt þess að breyðast við atbyrnum, ef það hefur ekki breyst, þá hefur ekki breyst. En ég held að það hefur breyst. En auðvitað, við munum aldrei komið í veg fyrir að slæmil hlutir gerist. Það held ég að bæði í fjármálakerfi, ég nefndi nú fjármálakerfið laga, svo kom Íslandsbankaskýrslan sem blaut huska í þetta að þó að sko regluverku eftirlit hafi styrst, þá var greinilegt að menningin, fyrirtækja menningin inn í Íslandsbanka hafi greinilega verið rotin. Það var bara lýsingar sem voru næstu eins og Volvo Wall Street eða eitthvað svona, það var bara partí þegar við verið að selja þetta. Það var sláandi og kom ég satt að segja óvart. Það er þetta að horfa á einhverja sneiðmyndir og segja að það hefur ekkit breyst þarna, en ég held að við höfum verið í lærdómsferli. Það er rosalega, sko, menn er að segja, sko, við erum ennþá að læra frönsku byltingunni, við erum ennþá að læra hruninu, en síðan er það mjög flókið hvað kom í veg fyrir að við lærðum meira. Já.
En ég ætla að fá að andmæla einu sinni frá rödd þeirra sem að upplifa hafa ekkert breyst. Mm. Ef þú tækir bara eitthvað mál eftir hrun, það sem að við hefðum átt að geta stað okkur Já. Betur við með gæsalöfum, þá væri það líkla sala á bönkum sem að var eiginlega sko söguð þráðurinn í sko rannsóknarskýrslunni. Og þá var það Íslandsbanka salan sem að eiginlega það kannski það sem að fyrir utan Panamaskjölinn sem að gefur þjóðinni mestu tilfinninguna á eftirhjóðsraðanum að það hefur bara ekki breyst. Því að meiri segir ekki hægt að selja banka sko skamlust. Og það sem ég hannast verst þar var kannski þegar að menn voru að segja hvað salan hefði tekist vel Já. Og mældu það í krónum og aurum og horfðu ekki á þessa hluti sem að almenningur þetta telur mjög mikið þegar verður að selja eignir okkar almennings og það fannst mér mjög afhjúpandi hugsunaháttur víða hefur ekki breyst en ég held að viðbrögð almennings sýndu að það miklu meiri svona árvekni held ég í samfélaginu gagnvart svona hlutum og það breyting en almenningur hafði bara rétt fyrir sér eiginlega strax í greiningunni Því að allar skýrslunar sem hafa komið eftir, það var auðvitað bara stutt það sem hann mátti bara lesa úr skoðanakonunum mjög fljótlega. Já, já. Hvort að fólk væri, teldi, væri ánætt með söluna eða ekki. Já, fólk er almennt, er ekki tölvöru meir hluti bara andvíður því að selja banka yfir. Já, það var uppaflega, ég held að það verið sko, eitthvað var bilinu 60-70% sem að voru í þeim sem að vildi ekki selja bankan. Mm-hmm. Svo þegar að kemur ljós sko, hvernig var staðið að setna útbóðinu, já. Þá slóða upp í sko, held ég, nálægt 90% sem að voru ósátt við söluna, sko. Já. Og síðan hafa komið bara skýrslu sem jú. Hafa stutt það sem tilfinningu almennings á þessum tímapunkti en alls ekki þeirra sem að þú varst að lýsa á þann sem að koma og voru að segja að það hefur verið frábær sala einmitt ja. Nei og en það, en þú segir, það koma þarna skýrslur og þær eru frá stofnunum, það frá fjármáleftirlitinu frá ríkisendurskoðun, frá umboðsmanni alþingis og þarna höfum við stofnanir sem að standa undir þeim vendingu sem okkur ber að hafa til þeirra í lýðræðisríki og það var auðvitað mikilvægast við ræðu Bjarna Bendissonar að mínu mati þegar hann sagði af sér að við verðum að taka mark á stofnunum okkar. Það er nefnilega rosalega mikilvægu punktur og vonandi eitthvað sem að menn ætla þá að meina og til dæmis, mér hann hugsa til sko samkeppniseftirlitsins. Við skulum vona það að sömu sem sé að stjórnmálamenn eigi eftir að segja líka, já við skulum virða ákvarðanir stofnana það má ekki bara vera einhver tilteknu tilviki þegar það hendar. En eitt var að Íslandsbankamálið, það hefur verið krafa frá stjórnarandstöðunni að það verði skipuð rannsóknarnefnd til að skoða það mál. Nú hefur þú reynslu að slíkri vinnu. Myndurðu taka undir þá kröfu? Sko ég hef eiginlega alveg frá upphafi verið svona aðeins efins það sko, og sagði þá, já við skulum láta reyna á okkar stofnanir, við skulum treysta þeim, ég hafðist að ákveði vantraust sko, þegar verið að kalla eftir sérstakir hans voru nefnd að það væri vantraust á þær stofnanir sem við hefðum nú sýnist mér að þær stofnanir hafi staðist sín próf en menn hafa áfram þau rök að já, þeir hafi ekki leitt fram kannski nægilega heildarmyndamálinu Og kannski pólitísku myndina. Jú. Sem að sömuleiti var til meðferðar hjá ykkur. Já, já. Svo lístir á þann að það var ekki pólitísku umhverfi sem að bankarhunnið spratt af. Já, en það kom þó að nokkur leiti núna, stóru leiti núna með skýrslu umbóðsmálaþingis og við bröðum við henni. Minna, það var afsögn. Já. Og það er afsögn með gæsalöfum. Já, og mér, það má túlka það held ég á tvo vegu. Eða þannig að svona, í rauninni þá sko van, þegar fjármálar á þeirra lístur vanhæfur þá er það auðvitað vanhæfur í einhverju tilteknu skyni, það er að segja, þessu tilviki að hafa selt banka þar sem að faðir hans átti hlutamáli og hann stígur út úr því hlutverki og það er alveg umdeilanlegt hvort að það sé ekki nægilegt þó hann tækist á við annað verkefni innan sömu ríkisstjórnar sem að lítur allt öðrum hlutum. Því að vanhæfið flýst ekki þangað, sko. Ef hann hefði verið staðin einhverju annars konar pólitísku misferli, þá hefði þetta ekki geta átt við, en að því að það snýst hæfi til tiltekins verkefnis, þá finnst það ekki geta gengið. Ekki að segja af sér, hann eiginlega að víkja frá tiltekum verkefnum. Hann hefði raunverulega að sér, geta já, sagt sér bara frá þessu tiltekum verkefni og falið bara Katrín Jakobsdóttur að selja Íslandsbanka. Það hefði verið mögulegt. Ég er ekki með því svona þegar ræðan var hálfnuð og maður átt að segja það er eitthvað að koma, að þá var ég farin að veðja á það í hausnum að það myndi víkja bara í þessu tiltekna verkefni. Einmitt. Og það hefði auðvitað verið sterkara. Já.
Og en... En við getum ekki að kalla þetta afsökna því hann er umlega bara að víkja frá til þennum verkefnum. Ólafur Þátt Harðarsson nefndi dæmi frá honum hérna Ellemann Jensen, er ekki Jakobsson? Jú, hann hætti nú í dag. Já, svo hætti hann. Hætti í stjórnmálum, já. Þannig það held ekki fordæmið að það væri hægt að segja af sér út af einhverjum skömmum í einu ráðundi og flýta sér bara yfir í annar ráðundi. Að endanum þá gróða undan honum, þannig að stjórnmálamenningin í Danmörku þolir það ekki. Það eins og stjórnmálamenningin í Íslandi þolir. Við eftir að sjá það. Ég meina, það voru ekki 70% þjóðarinnar sem lísti því yfir í skoðanakönnun að þau vildu að hann viki alveg. Já. Það reynir þá á það í kosningum. Já, já. 81% ef maður sleppir þeim sem ekki taka afstöðu sem oft ekki... Það voru svo fáir sem að stundur ef hann heldi áfram. En það eru þetta, ef maður tekur þetta svona pólitískt raunsætt mál, þá náttúrulega er þarna með að ræða formann stjórnmálaflokks sem kýsa að gera þetta svona og tekur þá væntanlega einhverja pólitíska áhættu með því og ég finnst það ekki svona endilega forkastanlega, því að það eru mjög mikilvægt skrefið þess og mikilvægasta er að mínum að við verðum að virða niðurstöður okkar stofnana og það held ég, ætla ég að vona að verði svolítið rauðu þráður, bara hópa bara áfram. Og það ræst þá af sjálfstæðismönnum fyrst. Hvort að þið telji þetta að vera nóg sem að félagar í venstri töldu ekki vera nóg hjá Ellemann Jensen og svo síðan kjósutum. Og nú mann ég ekki alveg, hann var aldrei. Bjarni vísar mjög oft í þetta, Viljámur, sem svona pólitíska ábyrð að hann hafi lagt sín verki dóm kjósenda og svo er hann kosin aftur, að þá verður hann syndlaus. Þetta sammála þess að nú mann ég ekki fyrir hvað Ellemann það var alltaf að bera saman sko, hvað hann gerði hann sagði rangt þinginu og bar fyrir sér að embættismenn þar hefðu sko matrétt upp í hann hann gaf ranga skýstu þinginu já, mér finnst það til dæmis alvarlegra heldur en að, sko, að vera vanhæfur til tiltekins verks og víkja síðan úst í embættis sem verkið varðar það eru skil þar á milli ef maður gefur rangar uppsýnga gagnvart þinginu þá er það einhvern veginn ekki bundið embættimanns en þetta er sko, mér finnst þetta alveg hægt að verja það á báða veg ég get líka alveg skilið þessi sjónarmið sem segja, þetta er, hann er maðurinn ekki að segja sem hann verður að stíga út á ríkisstjórn til þess að virkilega segja af sér já það er þá finnst mér hann geta sem sagt, hann metur þetta svona og síðan tekur hann síðan afleiðingunum pólitískt í kosningum. Ég held að líkilega sér þá að horfa á þetta, þetta er ekki afsögn, heldur hérna, víkur hann frá tildinu verkefnum, víkur frá, því hann víkur frá og segir að þar með sé hægt að selja bankan því það hefði ekki verið friður að selja bankan. En það eru þetta margskonar sko hagkvæmnisrök í þessu frá sjónamiði hans og sjálfstæðisflokksins held ég. En Herðu, ég skal taka þú dómarasæti yfir verkum stjórnmálamanninn í dag. Og því að þú veist að tala hérna rannsóknarskýrsluna og það sem þið voru að reyna að gera. Þið voru að reyna að setja svona stærri mynd. Já, já. Og ef ég má snúa aftur núna sögunni og það er hvað er hrunið og þá er náttúrulega auðvitað að spyrja bara hvað var það sem að hrundi? Var það einhver hugmyndastefna sem að hrundi sömu? Myndu við segja að vera nýfrjálsingja sem að hrunið þetta? Við köllum við það hugmyndafræði afskiptaleysisins. Við forðumst að nota hugtækið frá nýfrjálsingja. Afskiptaleysið er stór hluti nýfrjálsingja. Jú, vissulega, það er afskiptaleysið og hérna, sko, já, það hrundi allavega í tilteknu samhengi. Það hefur orðið breyting á allavega hugmyndum okkar bankakerfið og ég held að þar hefur allavega afskiptaleysi stefnan bóðið af hróð og hún er ekki snúið tilbaka, þetta hafa komið hugmyndir að endum ekki eitthvað að því, en virðast ekki hafa, já, virðast ekki hafa hljóngrun en síðan er, já, síðan byrtist það í öðrum þáttum og fiskveldisskýslan er dæmið þarna það sem verðist vera já, það meira svona eins og, ég veit ekki hvort að afskiptaleysi er þar já, það er allavega Sko það er svona veikburða og brotakend stjórnsýsta og eftirlit, það er stefnulaus uppbygging, það er ekki, hún er ekki samræmt við lögfyllilega, það er svona, það er ekki samræmt milli ráðuneytin að tveggja sem að málaflokkurum varðar, þannig það er svona fúsk einhvern veginn. Fyrirhyggjuleysi. Fyrirhyggjuleysi og kannski skortur á fagmennsku og bara skýrum skilabóðum og sterku eftirliti. En ef ég má tengja það saman, þá gæti það líka verið skortur á svona sannfæringu hlutverk ríkisvaldsins. Já, já, já.
Og já. Ef maður kemur innan úr afskiptaleysistefnunni, að þá það alltaf veikt og ríkisvaldið eiginlega grípur ekki til nema í nauðinnar rekur og vill að markaðurinn einhvern veginn finni útrússu sem mest. Já, þá getur komið upp svo stað að allt í ennum er hérna bara eitthvað vaxið upp að hálfgerðu stjórnleysi eins og fiskeldis skýslan eða sömuleiti heldur fram. Já, já, ég held að sko, hugmyndafræði afskiptaleysins hafi ekki sko, beðið afrút almennt. Þannig að það raunir sé ekki, sko, hvað hrundi sagður, sko, það hérna, sko, þetta alltaf að þú vekst að myndinni á það, það sem að sagði ekki Geir H. Haarde í myndinni, á endanum hafi, sko, höfum við grætt, við komum út í plús, með sig að fjárhagslega var það ekki. Við minnir að það hafi... Ég held að mörgu fjölskyldum hafi þótt ótrúlega sárt að hlusta það. Ég held að mörgu fjölskyldum hafi fundist ótrúlega sárt að heyra þess afstöðu. Já, en hún kom þarna fram. Fólk sem misti íbúðuna sínar og sem er bara á leigumarkaði núna og börnin eru föst á leigumarkaði. Einmitt. En þarna verið að horfa á einhverja, þetta er svona heildarreikningsdæmi og þar auðvitað er aldrei, þá er bara verið að taka meðaltalið og heildar sömmuna, sko. Og en það sem við vorum alltaf að sko, ástæðan fyrir stóru myndin sem við vildum draga upp var bæði til að sýna fram á og það væri bara villandi, það var svona aðferðafræðilega einstaklingshyggja, hún gengur ekki til að greina hérna, orsakir í svona flóknum tæmi, það er alveg augljóst. Þannig við vildum að skilningurinn þyrfti á þessu stærra samhengi að halda og líka og ekki síður upp á lærdómana og þar notuðu við mikið hugtakið að styrkja lýðræðislega innviði. Það var svona hugtak sem að ég síðan fylgdi eftir reynda sjálfu með rannsóngarverkefni sem höfum talað á þessum vettvangi Íslensk lýðræði. Og þar var mikil áhersla sem sé á styrkingu stofnana. Við vorum ekki með hugmyndina í huga um beintlýðræði sem varðu auðvitað skiljanlega áberandi eftir hrun, heldur frekar styrking pólitíska stofnana sem hafa eftirlist hlutverk og í rauninni fylgja eftir þessum kröfum að gæta hagsmuna almenning sem að stjórnmál eiga ganga út á. En það hefur ekki, ég held að þeir lærdómar hafa ekki náða. Hvers vegna stofnun er þetta að tala þá eins og umboðsmann og ríkisendurskoðun? Já. Því að maður getur líka að kalla sko, stjórnmálaflokkana verkalýðshreyfingu sem bara stofnandi, líðræðislega stofnanir. Vissulega, já. En það er náttúrulega fyrst og fremst það stofnanir sem að fara með umboð valdsins, almannavaldsins í okkar þágu og þær eru náttúrulega margar með að þingið sjálft framkvæmdavaldið og síðan þessar stofnanir sem þú nefndir, ríkisendurskoðun, umboðsmaður alþingis, stofnanir sem að raunni bera ábyrð á því að almanna, sem sé, almanna hagsmunna sé gætt og líka í vissu til þetta almanna viljinn náu fram að ganga eins og hann hefur verið skráður í lög og stjórnarskrá. Þetta held ég að sé hérna, margir efinsum á Íslandi, að allar svo stofnanir séu að gæta almanna hagsmunna frekar heldur en sérhagsmunna. Þú kannast þið þessum röðu? Já, mikil á sköp, jú. Já. Og það er ekki bundið við hægriða vinstri, þetta er til dæmis þráður í öllu sem að Viðreist segir sem er hægri flokkur. Að hérna, að kerfin okkar gæti sérhagsmunna en ekki almannahagsmunna. Já, þá held ég verði nú bara að hugsa það út á dæmum, sko, því að ég meina stjórnmálin eru leið okkar fólksins, almennings, til þess að leiða sameiginleg hagsmunamál okkar til lykta, finna einhverja farvegi til þess og meina, það er engin önnur leið sem við höfum, við höfum þessar leiðir. Og síðan er þetta margvíslegur misbrestur á því og þá þurfum við að taka dæmi þegar það gengur ekki. En ég held að gangi ekki heldur að segja að þessa stofnanir sko framfylgja ekki almannahagsmunum. Ég get þetta ekki mörg dæmi. Mikill meiri hluti almennings er á móti kvótakerfinu. Það er lifir. Mikill meiri hluti almennings er hérna, fyrir stóruknum framlögum til heilbrigðismála.
En... Sko, býðum aðeins með, með kvótakerfi. Ég veit ekki hvort að mikill meðlundi almenni sé ósammála fyrirkomulagi fiskveiða. En svo meinaru fiskveiði stjórnuna þannig að sambandi sko, við... því að stjórna fiskveiði með kvóta. Ég er ekki vissi með að sé... Þegar það spurt út í þá til dæmis mikill meðlundi almenni sem telur að kvótakerfi hafi leitt til spillingar. Að það leiði til þess að arðurinn af auðlindinni reynir til fárra en ekki margra. Akkurat, já, já. Einmitt, það er rétt, já, já. Við reyndum áðan hérna sölun á bankanum, almenning vil ekki selja bankan, Sandra sendur. En sko... Sko, og ég taldi áfram, já, sko. Já, já. Þá þarf maður eiginlega staldra við dæmin, held ég, og hvaða stofnanir það þá sem að, til dæmis þetta með kvótakerfi, það er ekkit að gera með það að sé sterkari sko, umbósmaður alþingis eða ríkisendurskoðun eða hérna... En það hefur að gera kannski eitthvað með löggjafan en löggjafin hins vegar alltaf samansettur af stjórnmálaflokkum sem að fá umboði í kosningum út á sína hérna, stefnu og þar hafa bara mjög sterkir aðilar sem sami almenningur og lýsir andstöðu sem við kvótakerfið styður samt sem áður að meirihluta í kosningum. Sem að við heldur þessu kerfi og nú þegar hann segja, þá held ég að almenningur ég held að sé ekki sko andstaða við það að stýra fiskveiðum með kvóta. Ég held að náttúrulega óanægjan og ranglæti kringum kvótakerfi hefur að gera með það hvernig það kom til og hvernig það hefur virkað sko. Og síðan hvernig það hefur virkað og hvernig arðurinn af því og hvernig auðurinn hefur safnast á fáramanna hendur. Eitt byggðum og auður hefur safnast á fáramanna hendur og þar með auðvitað völdin, það er völd sem fylgja þessu. Þann er auðvitað margvísleg og hérna, en hvernig það tengi síðan stofnununum, Það var að prófa það. Ef við tækjum svona hérna með kvótan og heilbrigðiskerfið, sölun á bankanum, það er miklu fleiri í kannanir, ekkert við spurðum við að viltu að hækka skatta á sko hinn ríku. Allir til í það, sko, eða allir nema einn ríkur. Já. Og svo heldur þetta svona áfram. Nei, það er bara yfirgnefandi, ég man ekki hvað það endaði í sko 87%. Og svo heldur við svona áfram. Já. Og þá getur maður sagt, ok, við erum með eitthvað stjórnkerfi sem að veldur því að almanna viljin í þessum málum, hann nær ekki fram. Já. Samt kýs fólk okkur að flokka. Já. Og ef ég skoða síðan afstöðu flokkana í hverju máli fyrir sig, þá kemur alltaf ljós að það er fyrst og fremst einn flokkur sem að sker sig frá, sem er mjög ánægð með kvótakerfið. Já, og það er hérna flokkurinn sem hins vegar er oftast í ríkisstjórn því að þó svo að hans er stæðstur er ímælist í dag í könnunum 24% í síðustu könnunum, þá erum við stjórnmálakerfi sem að leiðir til þess af einhverjum ástæðum að aðrir flokkar lifta alltaf þessum flokki upp til valda sem er með minnihluta skoðanir í öllum málum og þar að leiðandi erum við með stjórnmál þar sem að minnihluta skoðaninnar verði alltaf ofan á. Þannig eftir komum við ná sko stjórnmálastofnunina sem er bara hvernig sko löggjafinn og mótun ríkistjórnar og hvernig stjórnmála elítan getur maður sagt, hvernig hún hérna ræður sínum ráðum. Já, já, þannig er bara að tala veruleika stjórnmálana sem er mjög flókin og erfitt að eiga við því að sko, meina, hvað er fólk að kjósa í kosningum. Þessi mál sem fólk, sko, þú nefnir þarna heilbrigðismálun og vissa útfærslu og kvótakerfinu og fleira sem að mikill meiri hluti virðist vilja, en það er ekki verið að, það er síðan, það kýs ekkit þau mál sérstaklega í kosningum. Verður alltaf óljósar hvað það kýs. Já, það verður alltaf óljósar hvað það kýs og en þannig er kannski veikleiki í stofnununum okkar, stjórnmála menningin. Já, og sko hvernig á að sko þannig er, minna, til dæmis sko, á að leysa svona með einhvers konar, já, það er náttúrulega barist um stjórnarskrárákvæðið, það er endalaust, sko, og það er eftir með meiri hluta sem er í flestum konunum, já, það er meiri hluti en fjóðum vill þetta, en hún fær þetta ekki. Hún fær þetta ekki. Það er skrítið nýræðið í lámur. Já, við erum í fulltrúalýðræði sem að síðan nær ekki niðurstöðu málið og það er sá farvegur sem við höfum og en hugmyndir á baku fulltrúalýðræði væri að það væri gott kerfi til þess að við næðum fram vilja okkar en fulltrúarnir væru kannski betri í því að útfæra heldur en að gera það með svona beinulýðræði
En það er eins og fulltrúa lýðræði okkar virkar einhvern veginn að, að við kjósum okkur fulltrúa sem að síðan láta okkur ekki fá það sem að við viljum. Já. Er ég ósagt í þessu? Já, þetta sem við viljum, sko, það er náttúrulega, sko, jú, við... Ég að vísi kannanæg, sko, ég að ég ekki að vísi persónulega skoðanir. Já, þetta samt alltaf, sko, maður getur alveg bent á þetta, þessa þversögn, ef svo maður segja, að þarna sé, en sko, getum við bent á leiðina til þess að láta þennan meiri hluta vilja, hvernig náum honum fram? Og því að það engin vandi sko að orða gagnrýna en að orða og þetta náttúrulega bara sem að sko pólitíkin hefur verið að kljást við vantanlega alla tíð, ég var nú koma frá Aþenu sem var beint lýðræði og hérna og já, hvernig finna menn þessa farvegi til þess að því að það alltaf sko í fulltrúa lýðræðinu sérstaklega í svona fjölflokka eins og við erum með, þá erum menn bara að semja margs konar mál í einu og það einhver pakki, einhver flókin pakki sem að einhver vafningar jafnvel sem að hérna það sem að er mjög sko að verður aldrei alveg skýrt nákvæmlega hvaða mál það eru sem að þegar það semja flokkarnir og ég held að já við erum náttúrulega komin út í mjög flokna svona stjórnar þeir semja líka ofan á svona átaka grunni í samfélaginu það sem ekki jafnt gefið það sem að hinn efna meiri, hérna, hafa miklu meira vald á að ná sínum sjónarmiðum fram og þegar að vera að tala sko sátt í stjórnmálum þá var oft verið að tala sátt á milli svona ótilgreindra almanna hagsmuna og svo mjög skýrra hagsmuna hérna fáu og stjórnmálin gangi út að það að búa til ykkur sátt þar á milli þó annar hópur sé kannski bara 1% og hinn 99% svo ég bara vitni í sko umræðum þessi stjórnmáli á Vesturlöndum sem hefur verið bara undanfarin ára þessum hefur orðið einhver svona bara ólíkarka væðing stjórnmálana og miklar efasemdir að sko stjórnmála hérna flokkarnir og kerfið sko fær okkur hérna nær lýðræðinu sko. Já, í þessu er margt, það finnst sko nær lýðræðinu, það er þetta lýðræði með sko ákveðnum greini. Sko, lýðurinn ráði. Já, að lýðurinn ráði og en það er það sem við erum að, sem stjórnmálasagan hefur að fást við, hvernig finnum við leiðina til þess að lýðurinn ráði? Sko, minna, ef við erum að tala beint lýðræði, þá er held ég forsendur þess stöðut að veikjast. Við erum í heimi þar sem að sko því að forsenda þess að líðurinn ráði ráðum sínum og hvað þá svona með beinum hætti er að hann hafi mjög góðan aðgang að uppsýngum og leiðir til þess síðan að framfylgja þeim en við erum í heimi þar sem að einhvers konar ráðsmennska með staðreindir og uppsýngar er bara orðin sko æ meiri og fólk sko Já, á erfiðara með að fóta sig í þessum heimi og það held ég að grefur mjög undan forsendum beins lýræðis. Og þá, hvað getum við gert þá? Við erum að reyna svona bæta eða styrkja svona stóðir fulltrúa lýræðisins og þar höfum við þá síðan þetta sem þú varst að lýsa, sko, þessa sáttum um alls konar mál sem að á endanum kannski undanskilja þá stór sameiginlega hagsmálamál sem að meirhlutin felst á en erfitt er að finna leiðir til þess að koma þeim almennilega á dagskrá í framkvæmd. Þannig að en, vel samninga. Já og þannig að ég held sko það er þetta gagnrýna þetta og lýsa þessu en sko hvaða leið eigum að fara til þess að þess að leys úr því sko svo er annað sem er það að sko, stjórnmálamenn sem að fara gegn vilja hinna fáu og sterku að það er erfið leið sko þú veist að það er algjörlega andstaðan sem að slíkar stjórnir verða fyrir þannig að ég ætla að vera að gefa vinstristjórnin eftir hrun eitthvað saklýsisvottur og þá var hún náttúrulega í andstöðu í samfélaginu gegn hrikalega sterkum öflum og hérna, grófst undaninni þannig að ég ætla að margir stjórnmálamenn læra bara að þessu að, hérna, að það sé erfitt að fara gegn hinnum sterku hagsmunum en kannski erum við blind svolítið fyrir því hvað, hérna, hversu sko, skekkjan er mikil á þessum vettfangi Já, það er náttúrulega sko
sko, ég held að við förum aftur í lærdómana sem að hérna og ég mér hefur oft fundist að og oft fundist ég hef oft fært rök fyrir því að stóra máli sem að skemmdi eða já gróf mjög undan því að við drægjum eða hefðum ráðrúm til þess að yfirvega nægilega vel hvernig við lærðum að hruninu og styrktum þessa lýðræðislegu inn við okkar sem með öllum þeim ágöllum sem að þeir hafa og mun alltaf hafa held ég meina við komumst aldrei held ég ófullkomnar við erum algjörlega og það ekkert gagnlegt að horfa fram hjá þeim ófullkomleika og tala í einhverjum draumi einhvers konar utópíska sýn þar sem þeir agnúru eru farnir af vegna þeir mun aldrei fara af og ég held að það væri æsef það var alveg rosalega mikil meinsemd og beindi náttúrulega og sko færði og maður tala sko hverjir sko bara þannig söguna ég held að hafi fært þeim sem vildu sko ekki horfast í augu við það hver innan meinin voru í orsökum hrunsins færði þeim alveg gríðarlega sterk tækifæri upp í hendurnar að snúa beina sjónum okkar frá þeim og að hinum að Umsátrinu, já, umsátrið fór í fókus. Og þetta einn populíska staða. Já, algjörlega populíska staða. Þannig að það má kannski segja að stæðsti sko sögu skilgreiningin sem að kannski varð ofan á endanum var þessi, einn populíska sögu skýring umsátrið. Já, ég held að hún hafi orðið ofan á. Og það er eiginlega ótrúlegt og hérna, ég, til dæmis þetta, við sem eftir í myndina sem ég já, hann baráttunum Ísland sem sérkennlu titill Gastu hort á hana frá Norri? Ég gæt hort á hana, já. Og ég var nú hissað þegar búin að horfa á hálftíma að hverju fólk væri svona óhæst með hana en svo skildi ég það þegar ég var komin lengra því að mér hafst nú svona framan af alveg vera á getis jafnvegi í myndinni og hérna þannig, náttúrulega, ef þú væri að búa til áróðsmynd þá myndur þú líka gera það þannig það kann að vera að hún byrji þannig, hún lokki mann inn. Já. Kannski, en þá til dæmis kom það fram sem ég held að sko sé ennþá að koma mjög mörgum á óvart og fólk vilji bara ekki vita að eignir Landsbankans hafi dugað fyrir að greiða æsa. Menna, vilja menn, þetta er sko, ég held að þetta sé staðreind er þetta svona samþykkt að þorra almennings? Já, ég held að því að mörgum fannst það og það var ekki bara populistar og ekki bara hægri menn og líka vinstri menn og alls konar fólk sem að var á móti að við gengjumst undir þessar skuldbindingar sem að dómstólar síðan komast að því að sér rétt mat aftur hafði almenningur rétt fyrir sér en ekki sérfrækandi. Já, það held ég að sér getur verið flóknar í saga eða kikt undir það sko. Þeir sem háðu þá baráttu vilji ekki að banki allir nöðu ykkur uppi og þeim að segja að þetta var til einskis. Þetta hefði einhver breytt. Já, en það er mikil investin í hefði líklega einhver breytt. Nema einhverju góðu held ég. Það hefði verið meira svigrúm fyrir okkur til þess að horfa í eigin barm og rækta betur eða huglega betur þá lærdóma sem við yrðum að draga af því hvers konar samfélag við hefðum byggt upp og Ísland er alveg svakalegt stemningssamfélag. Ofboðsli hjarðhegðun hér í gangi og hún var náttúrulega svakaleg fyrir hrun og en ég held að það hefði því miður mjög lítið breyst. Það er einn af okkar aðal göllum. Já, það er svo grunnt hjá okkur. Það kemur eitthvað svona tíska, það skrapar um botnin. Já, skrapar algjörlega botnin og þá er oft erfitt að tala gegn því og menn bara setja hausinn og högstokk og þetta auðvitað versnar líka með allir þessari fórnarlambsvæðingu umræðunar sko það sem er allt orðið svo viðkvæmt. En má ég fyrir þá sem að tóku þátt í baróttunni myndi ætla að þeir myndu andmæla þeir og segja þessu svo nei, auðvitað hefði þetta ekki farið betur. Það má vera að það farið efnaslega betur eitthvað. Að við hefðum fengið hérna skárri lánakjör eitthvað eilítið fyrir okkur svona þess. En það að standa í baróttunni og sigra hérna fjármálaöflin sem ætluðu að setja okkur í skuldafangelsi, þó svo að sko bendi til þess núna að það hefði ekki orðið, að það að hafa unnið þann sigur, að það er miklu stærri eign í sko þjóðasálinni, heldur en einhverjar örfáar prósentur í eitthvað. Já, ég er ekki þetta var líka mótur. Já, en krónur og aura rökin, þau eru mjög lítilvæg hér.
ég held að ég að tala þessi möguleikana á að yfirvega og ígrunda sko hvað fór úrskeiðis og hvað þurfum við að gera til þess svona að styrkja okkar samfélag. Það, ég held að við farið á mis við það. Þegar orkan fór bara í þetta, Ég er að horfa alltaf á þetta, þessi umsáttu sugmynd um að hérna, við séum öll á sama báti og getum aldrei hérna, hort gaggrínum augum á því hvernig samfélag við höfum byggt upp og séum alltaf að verjast einhverju ásælni að utan. Hefur náttúrulega eitrað bara allar stjórnmálum á Íslandi. Allar stjórnmálum og er að lengur heldur en við höfum verið. Tilbriðið við náttúrulega sjálfstæðis. Já. Baráttan alla og alveg ofboðslega einhvern veginn tilfinningalega sterkan jarðveg í þjóðarsálinni. Já, þannig að listadir ykkar lærdóm já. Sem allir voru innan borgarmúranna, þeir eru náttúrulega fendi yfir þá kannski út af þessu. Já, já. Engin áhuga á þeim. Einmitt og svo náttúrulega eru sko, það er líka einhvern veginn, þetta náttúrulega mjög djart að vissu leiti að setja eða kannski djart ekki rétt orðið, kannski óraunsætt þó að sé rétt held ég held sé rétt mat að setja umræðina hrunið í þetta stærra samingi og greininguna á því í þetta stærra samingi að þá verður þetta svo sko, þetta verður einhvers konar svona ákallum breytt samfélag sem ég held að hafi líklega verið óraunsætt En svo hugsun kemur samt alltaf upp þegar er svona kreppa og krísa þegar svona tækifæri til breytinga en ég held að því miður að jafnvel þótt æsef hefði ekki komið þá veit ég ekki hvort við hefðum bætt okkur mjög mikið. En ætlar að taka þetta en drauma fólki að við getum breytað fylgjum? Það eru margir sem bara upp á líf og dauð að okkur takist það? Nei, ég held bara að breyting á samfélagi hún er sko, ég er ekki að tala byltingu hérna, því að það var það enda heldur móralska breytingu sem já, verður... og móralsk er kannski erfitt orð hérna vegna að hún svona já, hún er siðræn í bara, sem sé, umbóta hugmynd en til dæmis eins og það tala við að þurra að draga úr neysluhyggju, meina svoleiðis er sagt hérna ég held að það, sko meina, það er ekki, held ég eitthvað sem er raunsætt að tala sko. Nema þá einhver andspannis einhverju eins og loftslagsók, sko, þegar fólk fer að sjá að það verði að breyta neyslumvistu sínu vegna þess að það bara, við erum bara að geta okkur til döð, sko. Þú eru ekki trúa svona umvöndun og tón? Nei, ég hef enga trúa á því, sko, og mér finnst það óþægilegt ef ég sé merkjum hann, sko, í skýrslunni, sem texta. Er einstaka sinnum. já, í mín texta og meina, það er bara þannig Meina, ég er hérna, þetta er náttúrulega fyrir 15 árum síðan og en um leið held ég að hafa verið rosalega mikið að setja, bara enn einu sinni að segja í þriðja sinn, að setja greininguna í þetta samingi vegna þess að bara aðferðafræðilega er það rétt og mér erum að hugsa til bara, já, að Minna, það er fræg orð, Guð Terres þarna, sem við verður að ráða að stáma fyrir að þessi árás verði ekki í tómarúmi sko, minna, þetta hrun verði ekki í tómarúmi að sjálfsögðu ekki, minna, þó það nú væri þannig að aðferðafræðilega er það bara alveg fáránlega rangt og villandi að fara að telja á fingrum annar eða beggja handa þá einstaklinga sem að koma okkur í þessa stöðu, það var gert og það eru mjög margir sem að haga því að láta þá sögu gilda og setja þá á bak við lás og slá og annars slíkt. Þá sé bara búið að gera hlutinu upp. En það er ofboðslega villandi. Það held ég að hafi verið orðað bara á landsfundi sjálfstæðisflokksins 2009. Minnum ég að hafi verið sagt þar svo setning sem að margsinnis var endurtekin síðan. Að það var hérna kerfið brást ekki heldur einstaklingatri. Og það er náttúrulega sett fram meila gegn sko þinni greiningu. Já, það er sett fram gegn þeirri greiningu. Já. Og vandinn síðan við heildargreininguna sem sé að setja þetta í stærra samhengi að þá missi menn sko, ef að allir eru samsekir þá er engin. Það er oft verið að reyna að eyða því þannig sko, en ég held að það sé mjög mikilvægt að hérna, sko, bæði að segja að þarna erum við öll sem þetta er bara hlutaði vera líðræðislu og borgari, að við eigum. Og við vorum að tala þarna framsýna ábyrgð, ekki bara að við höfum verið að með því að kaupa okkur sjónvarskjá eða eitthvað slíkt leggja stein í að stuðla hrunnu, heldur frekar, hvernig getum við sameiginlega byggt upp sterkara samfélag, þetta er svona framsýna ábyrðin sko. Og að við drögum öll sameiginlegar ályktanir að þessu.
En leið megum ekki gleyma því að það skiptir mjög miklu máli hvaða einstaklingar eru staðsettir hvar. Það að vera í ákveðnu hlutverkum og ákveðnu stöðu, auðvitað er miklu ríkari ábyrgð þar. Frí er ekki ábyrgð? Nei, nei, alls ekki. Að kannski það margt sem að leiðir upp að því sem að gerist, nákvæmlega. Það að þú tekur sjálfur ábyrgð. Og það að stjórnmálamaður og stjórnmálaflokkur greiði fyrir því að fjármálakerfið vaks okkur langt yfir höfuð, það breytir ekki því að bankamaður ber ábyrgð á einhverjum gerningum sem hann tók. Fólk slær svo oft gjarnan saman sko, að það að segja að stjórnmálamenn ber ábyrgð drægi úr ábyrgð bankamanna eitthvað slíkt, en það er svona annarkort eða hugsun sem bara á ekki við skýring sé eitthvað skona réttlæting já, ekki, akkurat og, en hitt er þægenda skýring að segja bara sem sé já, þessir einstaklingar fóru þarna áfari og við vorum óhefnir með þá menn sem að fóru sem við réðum um borð í bankana Og ef við sem gerum uppi þá erum við bara máli dött, sko. Það gengur illa upp. En að því að þú, hérna, má ég spyrja út í þessu með að svona vantrúa breytingar. Já. Að því að þú ert að tala um hann að þegar þið eru að semja skýsluna Já. Og þú ert að tala um umvöndunatónin og svona við og eitthvað svona. Já. Má það vera að margt af því sem að var gert hérna eftir hrun eða væntingarnar og breytingarnar hafi verið kannski svolítið næf út af því að það var verið að ávarpa í allan skaran að við hefðum eitthvað svona samilegt og við getum risið sko samilega Já. Upp síðfyrstlega sem svona kannski ofmat á sko móralnum í samfélaginu, við getum tógað okkur upp á hárinu og honum því að kannski breytir samfélagi bara í átökum á milli hópa og það er náttúrulega margir sem haldaði fram að sagan sé þannig, hún byggði upp átökum á milli hópa, frekar heldur en að einhvern svona samilum að nú allir við Íslendingar að vera heiðarlegi. Jú, akkurat. Nei, það enda sko, enda er þetta náttúrulega sett fram þá í tilteknum, sko, það er mikið höfða til tiltekinna hópa, það er höfða til fagstétta til dæmis sem að ég hef sjálfur sko, ég held að þau, fagstéttir gegna mjög mikilvæg og svona viðnáms hlutverki, gegn sko hagsmuna, enga hagsmuna öflum. Og ég held að það er enda að sá lærdómu sé ennþá í gangi, ég verð alveg var við það að svona ýmsir hópar, menna til dæmis endurskoðundu núna, þeir vilja ræða sína siðareglur og sína ábyrgð sem fagstjett og hafi ekki verið bara svona einhver svona mál eða, sko, og muna síðan þennan tíma þegar að þeir voru ásakar að hafa verið málaliðar sko, peningablana. Og ég held að þessi hugsun hafi skilað sér og þannig að vera ávarpa tiltekna sem sé stétt í ákveðnum hlutverkum sem getur skipt máli. Við erum líka ávarpa fjölmiðla fólk og það er náttúrulega dæmi eitthvað gerbreytt landstag held ég. Þú þekkir auðvitað það. Betur bara fjarað undan fjölmiðlum. Fjarað bara undan fjölmiðlum og við höfum ekki dagblað lengur í landinu. Það er eiginlega bara hægt að gera kröfu á fjölmiðla lengur. Nei, það er ekki hægt lengur. Það er mikil krafa að gera fjölmiðla í skýrslunni. Það er bara að tala til þeirra sem, já, þriðja valdið er, það er svolítið blásið upp og tala um þetta sterka líðræðislutverk fjölmiðlunar. Sko, hvar, já, það hljóma svolítið mjóróma núna, sko, því miður, eins og þeir eru mikilvægir. Og háskólasamfélagið, við ávarpum það. Og þannig þetta er sem mætti nú oft standa sig betur. En það er, og það var viðlegt í það, það var ákveðið ákall. Til þess samfélags að háskólamenn væri myndir á sína borgarlegu ábyrgð en síðan er bara önnur öfl hvata kerfi háskólum og slíkt sem að geta verið góður að gjalda verð en svona hvetja okkur til að draga, já, við talaum mikið sem háskólaborgar að draga sér svona meira til hlé og minka okkar borgarlegu vitund af þessu leiti og skrifa einfallega greinar í fræðileg tímarit og það er auðvitað það sem að er, við þurfum að gera það en ég held að það með ekki vel algjörlega kostna svona borgarlegar vitundar og borgarlegar ábyrða því og endan við þrýfst góður háskóli í góðu samfélagi. Já. Og háskólinn hefur skildur meðal annars út af því sem voru að tala um áðan hversu þegar það kemur eitthvað svona sveifla, eitthvað hugmyndasveifla eitthvað þá skrapar að botnin í okkur, það er náttúrulega mikilvægt að háskólafólk bendi á að þessu önnur sjónamið. Einmitt. Sem að vera að hafa í huga líka. Algjörlega og en þessi sko vantrú á sko það er kannski eins og ég byrjaði að segja að ég held að breytingar gerist mjög hægt og skrykkjótt
og þess vegna þetta tal lærdóma af hruninu, sko, það mjög flókið bara hvernig lærir þjóð, sérstaklega, já, og á hver löngum tíma og með hvaða hætti. Það ofsalega snúið og ég held að það ger, bara sagan sýni það að það mjög hægfara hlutur, en ég hef samt trú, ég hef viss að framfara trú, sko. En ég held hún geti verið mjög... Svo veistu að þjóð getur lært og svo getur líka gleymt, sko. Hún gleymir og ég held að það er sko, kannski það hættulega þetta já og hrunið eru bara það er kynnslóð núna sem er að koma fram sem að veit óskup lítið hrunið og veit kannski hefur engan áhuga að vita það, ég veit það ekki en það eru margir sem þóli ekki umræðan hrunið og vil ekki á það sem minnst Nei. Og þá er það kannski það sá hópur sem að hérna eru opin fyrir því eitthvað svona túlkun á því hvað gerðist að það sé hérna, opið hérna, fyrir það að koma með til dæla einfalda útskýringu á rauninu þannig að setja að slaufa á þetta og að fara að snúa sér á öru. Já, já, og það Íslendingar eru líka, þetta er líka held ég smæðin svolítið, sko, að hérna, við erum svo fá og það er svo stutt í, sko, kynnin og mæðirnar og venslin að menn vilja gæta tala varlega, sko, því að það er alltaf, sko, þó ég hef leggja áslað það að við værum öll ábyrg, þá manna einstaklingar störfin og stöðunar og hlutverkin sem að sko, auka ábyrgin fellur á og það verður alltaf mjög viðkvæmt í litlu samfélagi. Það við okkur hætti til þess að kjósa sko samstöðuna fram með sannleikur. Já, kjósa með einmitt. Og samstæðan verður sannleikur í okkur huga. Gjarnan verður það. Herðu, Viljómur, ég veit að þú varir í byggir í Björgvin, ertu fluttur, má ég spyrja því? Nei, ég ekki fluttur, nema í ár, ég flutti í ár. Breið, af því að þú ert nú mikið, hérna, mikið áhuga í íslensku samfélagi, þú ert þetta heimspekingum sem að telur sig bera eitthvað svona borglábri í samfélaginu, sem ég held að sé líka, sko, ég veit ekki hvað þegar ég kalla þjóðar mein, eða þetta er svona eitt af einkennum íslendingum, að ég held að við höfum svona meiri ábyrgðartilfinningu eitthvað samfélaginu og að við höfum að taka þátt í því að móta það og skoða það heldur en flestir annað því líklega því að við höfum svo fá. Ég hef alltaf valið mér rannsóknarverkefni sko, með hliðsjón einhverju sem að hefur svona jarðtengingu í íslenskan veruleika. Mér finnst það bara skemmtilegt og áhugavert og ég náttúrulega úr sko sjávarplási og það að segja bara að ég að læra heimspeki, það var auðvitað svona svolítið feimnismál sko. En að geta sagt að geta sýnt fram á að vera að nota þessa greiningu í einhverju jarðvegi sem að kynna að skipta máli sko, það, sko í ekki bara fræðilega og hugtakagreiningu eða slíku, heldur hugsanlega bara í svona þjóðfélagsumbótum, jafnvel á endanum. Það finnst mér mikilvægt og líka bara skemmturett. En ég er svona pílindin áhuga á þessu að þegar þú færði til Björgvinar, breytist þá sýnin á Íslandi þegar þú horfir á það þaðan frá? Nú er svo margt svo líkt í Noregi og... Já, já. Jú, jú. Að þú fær þarna inn fyrir þinn hann að þá byrjar að heyra restu íslensku það finnst þú er íslensku og það verður maður verður eitthvað svo verfið að við erum hálfuleiti brot af þessari þjóð og þarna er fólk sem er eins og við til þess að fátt fólk í stóru landi með miklar auðlindir hefur svona leist sín mála mörgleitu öðruvís en við og mér finnst mjög þægilegt að hugsa Íslandi í Noregi Já, það hérna og líka Íslendingar eru náttúrulega, nei, normin eru svo, þeir eru svo velviljaðir Íslendinga, líklega, þeir eru miklu velvið, held ég, bera miklu meiri, eða hafa miklu meil álit á okkur heldur en við á þeim. Já, þeir eru vinnan múrani á þeim og þeir eru utan múrani á okkur. en sko, náttúrulega mér finnst bara, Noregur er svo mörguleitu miklu þroskara samfélag og lengra komið í svo mörgu tilliti. Það er náttúrulega verið sláandi undanfarið að hvað mikið spilling hefur verið að afhjúpast í norskum stjórnmálum og hérna það svona hefur komið kannski á litið óvart en sem sé svona uppbygging samfélagsins og öll hvernig menn undirbúa mál og ræða þau og rökræða og ræða í fjölmiðlum ég er bara áskrifandi að staðarblaði, bara Bergens tíðinni sem er nú sko, það er bara borgarlegt aflað, en það er mjög vel skrifað í fjölmiðlum og það er aldrei ein einasta síða, ekki einu sinni sko kvart síða slúður
sem að fyllti hér síður bara blaða sem voru borin í hvert einasta hús. Það ekkert smartland hjá þeim. Ekkert smartland, ekki Nei. Til. Og sem að bara, sko, já, allir helstu, já, bæði MBL og vísir og hérna, og fleiri svona netmiðlar, það eins og það sé bara, já, rúf verða meira undirlaður að þessu líka, að svona smartlandsvæðing á öllum stöðum og fara að slá saman sem sé fréttum og dægurmálum sem að er einmitt eitt af því sem var eða sko, var verið að vara við þarna í umræðinu fjölmiðla fyrir hrun að það var svona að væri ekki nægilega aðskilnaður milli sko ímyndarsköpunar og frétta og slíkt en nú þetta bara orðið það, við erum alls ekki að lerta því heldur og PR-mennin er bernir að stjórnmálum að finnst manni stundum að verið smitist líka þannig já. En þeir eru norðmenn hafa verið klókir í sambandi við fjölmiðlana að þeir byrjuðu að styrkja bæjarblöð og í svona það sem að voru fleiri neitt að þá styrktur alltaf blaðnum með tvö já. Þannig að það var það sem við byrjuðum fyrir sko 30-40 ára síðan að gera og þess vegna er sko fjölmiðlunin sko einhvern veginn inngróin og rík í hérna eða var það allavega síðan þegar ég kikti þetta og alveg niður í þegar maður kemur inn í bara litla bæja þá oft sko skrifstof og bæjablasins á torginu við hliðina á sem þeirra sem útgáfa samhjálp þar sem að hinn er sko hrjáðu geta komið og fengið sér góða heitt kaffi í morgumat áður en hrekjast göturnar þannig að það er það er margt í norsku samfélagi sem að við getum tekið okkur til fyrirmyndar. Já og mér finnst þetta líka að vera sem sé bara í, líka í Danmörk og það er svona einhvern veginn samfúnað, samfélagið er meira í auksin, samfúnað eitthvað sem þurfum að rækta saman og metta og líka bara hvernig menn skipilegi þá vinnutíma sinn og til þess að huga að sko að málum fjölskyldu og áhuga mála. Fjölskyldu vænt samfélagi, það segja Íslendingar sem að flutta þarna, þeir eru bara gáttaður á því í hvaða samfélagi, úr hvaða samfélagi þeir eru að koma. Já, en við tölum þetta stundum niður og menn enn ekki að vinna fulla vinnudag og fleira, sko, það er eitthvað svona... Og stjórnmálin horfa til Bretlands eða Bandaríkjana, það sem að kannski skárri samfélag sem að við getum lært meira að vera bara hérna rétt handað við pollin. Já, algjörlega. Mm. Enda tók ég undir hugmynd þínum árið að Ísland mætti huglega þann möguleika. Það verður það 15. fylgjum. Það er nú fækka fylgjum síðan þá heldig. Já, ég held það, já. Það er síður hér að þegar fólk nefnir þetta þá er bara slitið á umræðu. Emil. Kæra, þakki fyrir að koma, Viljón Mörg, gaman að fá þig hingað að Rauðaborðinu. Sömmulegis, takk. Og þetta verða lokin hérna á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hafa komið hérna í líflegan þátt. Þakka hlustendum sem hafa hlustað og áhorfendum sem hafa horft. Minni á að þið getið hjálpað okkur við að byggja upp samstöðuna sem að vill verða stærri. Við draumur okkar er að fara hefja sjónvarpsútsendingar. Leiðin til þess er að vera áskrifandi og þið farið þá inn á samstöðum.is þar er hnappur sem ástendur áskrift ef þýtið og hann getið skráð ykkur fyrir áskrift 2000 krónur eða meira ef þið viljið þeir sem að vilja geta valið það að áskriftin verði jafnframt félagsgjöld í alþýðufélagið og alþýðufélagið er eigandi samstöðurinnar þannig að fyrir 2000 krónur á mánuði getið eignast fjölmiðil hvert ykkur til þess að gera það, sérstaklega þið sem eru alltaf á leiðinni að láta verða að þessu, en hafi ekki fundið tíma, endilega gerði það núna. En ég þakka fyrir í kvöld og segi góða nótt, sjáumst á morgun klukkan 8. Segðu það á samstöðinni.